Okay, what's up, everybody? Nick and JHK back with you for a bonus show, live stream, whatever you want to call it. It's the One Friday Fights 34 live virtual press conference. Rodtang versus Superlek. John, I'm excited. We got plenty of incredible fighters will be coming up. They're going to be answering questions. It's going to be in Thai and in English, so don't worry. Our man Frank will be translating for you guys and for us, which is good. And hopefully we'll Not be asking a Frank. few Frank questions. the Tank? Frank the Tank, the man, the myth, The the man. legend. I The love it. one you see in the ring every week on One Friday Fights Nice. at One Limpini. Oh, he's He will be Frank. there. Okay. That is Frank, yeah. Okay. I didn't know his name. I just, I met him and everything, but I didn't know his name. Just, yeah, that's Frank. Okay, now I know his name. I'll try to remember. But cool, man. Cool. Yeah, it's Okay. gonna be a interesting one, right? Because there's gonna be a lot of questions flying at Rodtang and Superlek, you know, Oh, for sure. Yeah. and But those it's guys, let me see if I can get you a little bit of a schedule. It's been a while, I admit, since we've done one of these. This is like you said, when I said to you, do you want to do this show? You said, yeah, it feels like the old days, the COVID era. 'Cause we used to do exactly. this all the time, right? Yes, sir. But It's a I've trip, forgotten huh? how to use the whole system. I had to download a few updates for a few programs. Zoom, I've not used Zoom in a while, for sure. Ugh, Yeah. so bear with It's, me. But I see a few of you in the chat. Maybe, John, you could interact with some of our loyal viewers. I'm I just can. setting this Please. Zoom up now. All right, let's see. Let's see. We got some comments. Stacking NFT. I'm here. Appreciate you. Jenny. Jenny is all about Superlek. Is that does it seem like Jenny from is that Chinese? Is that Chinese writing? I'm not for sure, man. Let's have But a look. yes, Jenny's Uh, a massive fan of Superlek and new BBMM. I don't know what that is, but appreciate you for commenting. And Anonymous here again. We love you, Anonymous, but we would like to know who you are. But if you want to stay anonymous, man, it's all good. No worries, man. Appreciate you coming on every week, man. Anonymous has become one of our biggest, I don't know, viewers. Yeah, viewers, right? He's one of our biggest viewers. He's always here every week. Appreciate you. Might be a woman. It could be her. We don't know. all I Yes. know is I think Anonymous was at a show one time in Lumpini, so they saw you and I there, and instead of coming up to reveal their identity, they did not. Stayed in the shadows. Maybe it's better Yes. that way. We gotta do But no, one of. I've been saying it. We gotta do one of those like little like meetups and stuff with the people. You know what I mean? We gotta do it. oh, I think one of 100%. these weeks. Yeah, all So three of the people who watch the show will come and all three of you uh, go to Bangkok tomorrow. In 2 days, we'll be there. well, look, I found a little schedule here, so I'm just gonna airdrop myself, All right, and we'll put it on screen for you all, sounds and good. then it should have a better idea. Sadly, yes, the main eventers will be last, so you're gonna have to bear with us. But here's the picture. Oh, I can just share this. Um, I'm What is just it? trying to remember how to use Zoom, man. It's Yeah, it's definitely a blast from the past. not a fan of Oh, Zoom, to be honest. no. Not a fan of Zoom. Um, yeah, I don't think the quality is very good on Zoom either. But now there's just so many different streaming sites that you can use or streaming programs or whatever. But anyways, let's see this. Let's see what we got. All right, so this week on Friday Yeah. we have Nong O meet and greet before the event, Mm-hmm. which is kind of That's cool true. because this show is at in the evening. So fans, they don't have to wake up at 5 a.m. to go meet their favorite fighters. So yeah, so if you guys are in Bangkok this Friday, ahead of One Friday Fights 34, Nong O will be there
to do a meet and greet, completely free. You don't have to pay for anything. I I'm mean, you guys gonna. take pictures. What's up? I've got to just close a window, so I will disappear briefly. Sorry. All right, it's all good. But yeah, come through. And one thing good about Lumpini as well is like, of course, the fights are happening, but they do have a couple stores there that you can shop at. They have the Fairtex, of course, is a pretty big store. So if you want to get some gear, you can get some gear there. Um, and what is it? Twin, There's a store for Twin as well. So if you're training, it's actually a good spot to go and maybe pick up some equipment or even just some apparel or whatnot if you are into training. But yeah, I think this weekend I'm gonna probably just go check out the store one more time to see because they have sales and all kinds of stuff going on. So you might get lucky. Anyways, Masaman is saying, "Can you guys speak Thai? I not get English anymore, sir." We don't know how to speak Thai, but if you stay on the stream when the interviews start, the press conference starts, they will be speaking in Thai. So please There you go. please remember that. I think I've Okay, solved it's in Thai right there. There you go. everything. Yeah. Is it Yeah. in Thai? Okay. Yeah. But didn't you send me the picture on our chat of like the whole Yeah, in English? but this is the Zoom link now, so I'm just sharing the Zoom. Oh, So okay. whatever they put on screen, we're at the mercy of. Oh, okay. So this is the actual Zoom. Okay, I see it now. Yeah. I see what you're saying. Yeah, so it will be in Thai, it will be in English, and I think that's all. There's no other languages being spoken during the press conference, if I'm not mistaken. But now it's a waiting game. We have to see who pops up first. And we'll Good afternoon. I'm Gianni Suba, and we are live Can from you the hear it? legendary Yes, Lumpini yes. Boxing Stadium Okay. for One Friday Fights 34. It is the virtual press conference. To the media joining us, when we open up the floor briefly, please don't forget you need to raise your hand at the bottom of your Zoom app to get your questions across to the athletes. Do not go anywhere. We will start shortly. Nick, are you สวั going ส to ดี be ครับ asking พี่น้อง questions? สื่อมวลชนทุกท่านครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Virtual Press Conference สำหรับงานรายการวันลุมพินี 34 ครับ What's ก็ใน that? อีกสัก Am ค I รู่ gonna เรา ask จะ questions? เริ่มทำ Virtual Press Conference กันสำหรับพี่น้องสื่อมวลชนท่านใดที่มีคำถามนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันในการยกมือพร้อมกับพิมพ์คำถาม และอย่าลืมแจ้งมาด้วยนะครับว่ามาจากสำนักพิมพ์ไหนหรือชื่ออะไรครับอีกสักครู่เราจะเริ่มกันครับสวัสดีครับ Sorry, I don't know what I'm doing. Well, I guess if you're watching and you got any questions, you could throw them up and maybe we could slide in with a couple of them, all right? Yeah, I'm gonna try and ask questions when I can, and I will. Yeah, we'll try and chit chat in between so that it's not any dead silences or whatever for you guys. So yeah, if you have any comments, questions, please do ask. Even if you don't have questions for the fighters, you have questions for us. We'll try and answer them. I'm sure it'd be less hectic than it was with Chatri last Wednesday, where hopefully you all got to ask questions. I tried my best to ask everything that you wanted me to, apart from about Michael Chavello. So, Yeah. yeah, maybe I'll save Chavello for another time. Yeah, But- Chavello and the other guy. Yeah, We could have went that way. We could have went that way with the interview if we really wanted to. But we could have. what's the point? There's nothing we could get out of that. We want to know about the fighters. Well, sorry, getting stuff on my phone. 1:30. All right, so they should be starting. Who's 1:30? Well, let me check this. Yeah, Surprise! did I send it to you? Yeah, I did. It should be on Yeah. WhatsApp. All right. Mr. Look. Grant Sanders. Afternoon, gents. I'll Chatri's first. leaving Wow. for Bangkok on Thursday morning. Got a ticket in that stands. Grant, you must be on the same flight as me. Are you at the 8:15 Cathay Pacific? Oh my God! You guys I'll don't be want to flying out of Hong Kong. Yeah, 8:15.
Don't be putting your Hopefully information see out there like that. Yeah. What could But happen? you and Grant will be on the same flight. It's all good, right? I'm sure Grant will be in business class, such a high roller. No, Yeah. he just said he's Air Asia. Oh, wow. Air Asia. So you're going to Well, the other airport, right? DMK? if you're going to if you're flying Air Asia and then you're flying, what is it? Cathay? Is that what it's called? Cathay Pacific. Cathay, right? Cathay Yeah. Pacific. Cathay Pacific is a much more expensive airline, no? Yeah, they normally make me fly Air Asia, SCMP, to cut costs. And I don't mind because it does get me into the other airport, which is closer to the hotel we stay at, right? And the arena. But this time they surprised me with a Cathay. I'm not going to complain. I love me a bit of Cathay. I get some points for my membership card and some air miles, some food. Yeah, I Nice flew food, them like TV. once or twice. Yeah, it's very nice. The planes are nice. Yeah, life of luxury. I'm not going to complain. Are But you I'll probably landing? sleep. Are you landing on the side that you're supposed to land on, or are you landing on the opposite? No, opposite. Yeah. Me too, man. Ladies I and messed up. gentlemen, welcome to the press An hour conference of away. the Well, here long-awaited we go. One Friday Fights Johnny's 34. here. As you already know, this card is absolutely stacked. On Friday, 22nd of September, the biggest fight in the last 50 years goes down. The current undisputed one flyweight Muay Thai world champion Rodtang takes on Superlek in the main event. We also have in the co-main event the man who yields to no one, Seksan on the card. Prajanchai is there. Tyson Harrison takes on Kulabdam, and so many more. You cannot miss it. It goes down this Friday, 22nd of September. สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่virtual press conference ของรายการวันลุมพินี34นะครับซึ่งเป็นรายการที่จะเกิดขึ้นในวันที่22กันยายนนี้เรามีนักสู้ชื่อดังมากมายอย่างรถถังซุปเปอร์เล็กเสกสรรพระจันทร์ฉายซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนรออยู่แล้วก็เชื่อว่าเป็นไฟท์ในประวัติศาสตร์ในรอบ50ปีของมวยไทยเลย Well, I don't know what's going on now, but I think Frank was just repeating what So, Gianni without further ado, let me introduce you to some of the stars who will be competing at our historic event this Friday, 22nd of September. We have Saman Ashuri, Swol Kim, Sip Moon, Miguel Grindaji, Akram Hamidi, the current one interim strawweight Muay Thai world champion Prajanchai, Tyson Harrison, the left meteorite Kulabdam, the destroyer Yodlekpet, the elbow zombie Mungtai. And in the co-main event, we get Amir Naseri taking on the man who yields to no one, Seksan. That's going to be a great main event. And of course, the main event, Superlek, the one flyweight kickboxing world champion, takes on the number one ranked flyweight Muay Thai contender, takes on the current undisputed one flyweight Muay Thai world champion, the Iron Man, Rodtang and Hamidi. ครับและนักกีฬาที่เข้าร่วมการ press conference ในครั้งนี้นะครับเรามีนักกีฬามากมายครับมีเสือคิมซามานสิบหมื่นมิเกลแล้วยังมีพระจันทร์ฉายอาครามกุหลาบดำไทสันแฮร์ริสันเมืองไทยยอดเหล็กเพชรเสกสรรอาเมียแล้วก็เมนการ์ดของเราครับรถถังกับซูเปอร์เล็ก And to the media joining us, Chatri Tong, the CEO and chairman of One Championship, will be joining us shortly. So please make sure to get your questions ready. Can you see me? ในอีกสักครู่ครับCEO ของ One Championship ครับคุณชาติสิทธิ์ยอดธงจะเข้าร่วมการ press conference ในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับเตรียมคำถามได้เลยครับ Oh, we got Chatri now. Ladies and gentlemen, please help me put your hands together for the chairman and CEO of One Championship, Mr. Chatri Tong. สวัสดีครับ Hi everyone. As Gianni said, we're very, very excited to showcase the biggest fight in 50 years
of Muay Thai with Rodtang versus Superlek. It will be the most broadcast and most watched fight around the world, not just in Thailand. And this card is arguably the greatest card ever assembled in the history of Thailand. ในประวัติศาสตร์ประเทศเรารายการนี้จะเป็นใหญ่มากที่สุดสำหรับมวยไทยอีกอย่างหนึ่งทั่วประเทศแฟนๆทั่วประเทศของวันจะดูไทยสด190ประเทศไฟท์ใหญ่ที่สุดใน50ปีในประวัติศาสตร์มวยไทยรถถังกับซูเปอร์เล็กทุกคนอยากดูที่เมืองไทยใช่แต่ความจริงทุกคนอยากดูทั่วโลกและนี่เป็นโอกาสใหญ่สำหรับมวยไทยสำหรับประเทศเรา We're gonna open up the floor now to our media. To the media joining us, please don't forget to ask questions. Please raise your hand on the Zoom app. You see that at the bottom corner there of your screen. ถ้าเกิดมีคำถามถามเลยครับ If you have any questions, please fire away. I'm having technical difficulties here, huh? Or what? สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากช่อง 7 HD นะครับคุณชาตรีครับผมอยากสอบถามนิดนึงครับว่าแมตช์นี้เนี่ยนอกจากที่เป็นแมตช์ที่สำคัญที่สุดในรอบ50ปีแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีความสำคัญอย่างไรต่อประเทศชาติของเราต่อวงการมวยอีกครับ The question is, this fight is the biggest in 50 years, and how is it really gonna, change the country? What's the significance, historical significance? สมัยก่อน50ปีก่อนเรามีไฟท์แบบว่า40ปีก่อนเรามีไฟท์แบบสามารถแพร่กรูนกับดีเซลน้อยแบบใหญ่ขนาดนี้แต่ช่วงนั้นเป็นเมืองไทยอย่างเดียวเขาถ่ายสดที่ประเทศเราอย่างเดียวและตอนนั้นศิลปะมวยไทยมรดกมวยไทยมันไม่ใช่มรดกของโลกมันไม่มีโอกาสตอนนั้นเป็นแค่ส่วนใหญ่ประเทศเราไม่มีถ่ายสดต่างประเทศไฟท์นี้ทุกคนอยากดูซูเปอร์เล็กกับรถถังนี่เป็นไฟเตอร์นักมวยเก่งที่สุดในช่วง20ปีหรือว่าอะไรแล้วก็ไม่เคยโอกาสเจอกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทั่วโลกจะมีโอกาสดู190ประเทศถ่ายสดมวยไทยตอนนี้เป็นมรดกกลายเป็นมรดกโลกจริงๆมันไม่ใช่มรดกประเทศไทยอย่างเดียวเฉพาะนั้นเรามีโอกาสจากลุมพินีไทยสดครั้งที่แรกในประวัติศาสตร์ประเทศเราจากลุมพินีสนามลุมพินีไทยสดรายการใหญ่ที่สุดใน50ปีไฟท์ใหญ่ที่สุดใน50ปีเราจะมีกระแสทั่วโลกไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวแล้วก็ไฟท์นี้มัน 100% มันผมว่ามันจะมีน็อกนะเพราะสไตล์ของรถถังกับสไตล์ซูเปอร์เล็กจะมันมากสไตล์มันมากแล้วก็เราจะมีน็อกเกือบ 100% แล้วก็ประเทศเราศักดิ์ศรีจะขึ้นเยอะเพราะว่า production value ของวันเป็นระดับโลกถ่ายสดจากลุมพินีมันไม่ใช่production value ระดับไทยมันนี่เป็นระดับโลกทีมผมเป็นมาจากทั่วโลกอันดับหนึ่งสำหรับบริษัทกีฬาและเขามีประสบการณ์เยอะสำหรับถ่ายสดให้รายการแบบให้สวยๆทั่วโลกดูแล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมของไทยแล้วก็มรดกของมวยไทยเป็นยังไงเรามีเรื่องราวด้วยเรามีวิดีโอใน broadcast ที่ไทยสดเรื่องราวของรถถังเรื่องราวของซูเปอร์เล็กแล้วก็หลายคนที่นักมวยที่ชกรายการนั้น So I just said this has a huge significance. Recording in progress. I just said that there's huge significance because when you had a huge fight 30-40 years ago, like another big fight issue was Saman and versus Diesel Noi at the time. But at the time, Muay Thai was a very small martial art, only restricted to Thailand. Very, very few people even knew about Muay Thai outside of Thailand. Today, not only do we have Superlek and Rodtang, the biggest fight in 50 years that everybody in the Muay Thai community wants to see in Thailand, actually the entire country wants to see, but we have
truly global broadcast live reached 190 countries around the world with One, and One's always had a huge, it has a huge brand around the world, huge fans, and this will be by far the most watched Muay Thai event in history on the planet, but also the most watched fight in history on the planet. So from the perspective of Thailand, from the perspective of Muay Thai, this is literally the biggest moment in the history of the country when it relates to sports. ครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับคำตอบครับ สวัสดีครับคุณชาตรีครับ ครับ แล้วจากข่าวสดนะครับมีคำถามว่าคิดว่าแมตช์เนี้ยจะทำให้เกิดนักสู้ที่ดีที่สุดปอนด์ต่อปอนด์ในกีฬามวยไทยไหมครับ คำถามอะไรนะครับไม่ได้ยิน ครับคิดว่าแมตช์เนี้ยครับจะทำให้เกิดนักสู้ที่ดีที่สุดปอนด์ต่อปอนด์ในกีฬามวยไทยไหมครับใช่ตอนนี้ทั่วโลกทุกคนรับรถถังกับซุปเปอร์เล็กเป็นปอนด์กับปอนด์ number one อันดับหนึ่งในสำหรับไม่ใช่มวยไทยอย่างเดียวคือแบบศิลปะการต่อสู้ยืน 100% 2 คนคู่นี้เป็นปอนด์กับปอนด์ number one แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสไตล์ของเขามันมากผมว่าจะมีน็อกนะใครจะน็อกถังจะน็อกหรือว่าโดนน็อกซุปเปอร์เล็กจะโดนน็อกหรือว่าโดนน็อกและสำคัญมากที่คือแบบอันนี้ไฟนี้เรามีโอกาสสำหรับประเทศเรานะครั้งที่แรกในประวัติศาสตร์ประเทศเราให้มีศักดิ์ศรีมากที่สุดทั่วโลกเพราะว่าวันมีแบรนด์ใหญ่มีแฟนคลับทั่วโลกเราไทยสด190ประเทศ190ประเทศสำหรับกีฬาไม่เคยมีโอกาสในประเทศเราใหญ่ขนาดนี้วันศุกร์จะเป็นวันที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศเราสำหรับกีฬาเพราะว่าเราถ่ายสดจากลุมพินีสนามลุมพินีสนามที่มีศักดิ์ศรีมากที่สุดในประเทศเราสำหรับมวยไทยเรามีคู่เอกสุดยอดเยี่ยมเป็นปอนด์อันดับหนึ่งทั่วโลกสำหรับศิลปะการต่อสู้ยืนทั่วโลกจะมอง190ประเทศอันนี้เป็นสำหรับเรามีโอกาสประเทศเรามีโอกาสให้โชว์ทั่วโลกประเทศเราสุดยอดขนาดไหนนักมวยของเราสุดยอดขนาดไหนศิลปะมวยไทยเป็นสุดยอดขนาดไหนอันนี้เป็นโอกาสใหญ่ที่สุด 100% สำหรับคนที่จะดูนะอันนี้ผมว่าจะเรตติ้งจะแตกหมดเลย 100% ในประวัติศาสตร์ประเทศเราแล้วก็ต่างประเทศสำหรับมวยไทยนี่เป็น the number one most watched fight night in the history of Thailand ในประวัติศาสตร์ประเทศเรานี่อันนี้เป็นเราจะมีทั่วโลกจะดูขอบคุณครับผม Next ครับ question คำถามเพิ่มเติมจากช่อง7ครับอยากสอบถามครับว่าคู่ไหนที่มีคู่ไหนไหมครับที่คุณชาตรีจับจ้องเป็นพิเศษนอกจากคู่ของรถถังและซุปเปอร์เล็กมั้งครับทุกคู่มันมากนะผมว่าSeksanผมอยากดูเมืองไทยกับYodlekpetกุหลาบดำกับTyson Harrisonอาจจะมันมากเสือเข็มผมยังเชียร์เสือเข็มผมอยากให้ทุกคนไทยเชียร์เสือเข็มหน่อยอันนี้แต่อักรามแต่ไอ้สมานเป็นอันตรายคู่ชกอันตรายนะแต่พูดตรงๆรายการนี้ทุกไฟจะเป็นแบบมันสุดยอดจริงๆเป็นคู่เอกหมดเลยคู่เอกพูดตรงๆแต่สำหรับสนใจมากที่สุดผมอยากดูเสือเข็มมากเพราะว่าผมยังนับถือเขาแล้วก็เขามีโอกาสเป็นฮีโร่ของไทยเรื่องราวของเขาเศร้ามากแต่เรามีโอกาสถ้าเกิดทุกคน70 ล้านคนเชียร์เขาเราจะมีเรื่องราวไทยจริงๆฮีโร่คนไทยจริงๆอันนี้รู้สึกผมว่าจะมันมากครับขอบคุณครับ Let me just translate for the English-speaking reporters. The question before was how significant is this fight with Rodtang and Superlek, and do you believe that this will determine the pound-for-pound best striker on the planet? I said for sure, Rodtang and Superlek are the best pound-for-pound strikers on the planet of any martial arts style, standing up, striking art.
For sure, they are amongst the pound for pound greats, and I do believe it will determine the winner of this fight will determine the pound for pound great in the striking arts. Full stop. I don't see this fight going the distance. Rodtang style is just devastating KO power. Superlek as well. I think it's going to be a kill or be killed. I'm going to knock someone out or I'm going to get knocked out tonight. That kind of vibe. And it's a very historic moment for the country of Thailand because this will be the single most watched Muay Thai card, single most watched Muay Thai fight in the history of the country, not only just in the country, but around the world. We're going to be broadcast live in 190 countries. I know the Muay Thai, the global Muay Thai community, I have friends from all over the world. Millions of fans are buzzing about this card, are buzzing about this fight. Even if it's not in prime time in their respective time zones, like in the US or the UK, people are buzzing about this huge card, huge fight. So it's a very proud moment. The reporter asked me, how do I feel about this in terms of its significance in Thailand? The next question was pretty similar and a pretty similar answer. Oh, the next question was, who else am I excited about on the card, and who did I really root for in getting on this card? And I said, of course, there's many incredible fights like Seksan, Naseri is going to be a barn burner. Kulabdam versus Tyson is going to be an absolute barn burner. Yodlekpet and Mungtai is going to be electric. They bring it all the time in their prior fights, which is absolutely devastating. The one guy I'm really cheering for on a personal level is Kim. You know, he has a really terrible, sad story where several months ago he posted on social media that his wife left him because he had no more money, he was dirt poor, and he had no more reason for living. And that story, that post that he posted on Facebook went viral, and I reached out to him that night. I called PK Sanchez Gym and I said, hey, tell Kim I want him back in one. And he hadn't fought in, I think, 4 or 5 years. He'd already retired, but you know, he was down and out and completely broke. And his wife left him on that night. And I invited him back, and I said this could be an incredible story of you know, a national hero coming from the ashes if the 70 million countrymen in Thailand support him. He came back and got knocked out, unfortunately, and this is his, you know, his revival. You know, when you haven't fought for 4 or 5 years, ask any fighter. It's very, very hard to come back and be sharp, let alone in small gloves against a knockout artist. And you know, One Lumpini has always brought out the very, very best in fighters. They just come and bring it. The gameness is off the charts. I mean, the knockout ratio in One Lumpini has been astronomical. So that was a question. Okay, come. แค่ตะกี้แค่แปลภาษาอังกฤษครับ Okay. Next question, please. Can you hear me, guys? Yes. Oh, hey, Chatri, long time no speak. Sorry, it's Nick from SCMP. I know we took up a lot of your time last week, and thank you again, but I didn't really ask you about the rest of this card. So I wanted to just ask about Prajanchai, and you know, will we have that unification fight anytime soon? I know he's doing some kickboxing here, but when are we going to see him and Naseri? So Joseph Naseri says he's going to be ready by December. So I do think we're going to see Prajanchai versus Naseri in December. I don't know if it's going to be in Doha, or whether it's going to be on one fight night, or whether it's going to be you know, on one Friday fights. I haven't decided yet, but I do know that yeah, Joseph has said to me a few times he's ready to go. And just as well, I wanted to ask about the MMA fights at the start of the card. You know, are you happy to give MMA some shine on such a huge card? It is obviously very Muay Thai focused, but I'm looking forward to these fights here. You got, you know, Lito and Adrian, 2 guys I really like. Could be a good way to open up the show. No, absolutely. I mean, if you look at the entire card, it's finishers. Everyone's a finisher. The vast majority of the folks on this card are world champions or former world champions. And you're right. The very first fight is Lito Adiwang versus Adrian Mataz. They both have heavy hands, and they like to strike and like to bang. So someone's getting knocked out, and then you have the next one is Chen Rui versus you know, Shine, and that's also going to be an absolute banger. And then after that, you get into the absolute elite, the best of the best Muay Thai action on the planet. And again, it's not just Muay Thai; it's the best strikers on the planet. That's the way to think about it. You know, yeah, I think Muay Thai has proven itself to be the dominant striking art around the world, and hence that's why you see it in the top global mixed martial arts promotions as the base from the majority of the majority of mixed martial artists use Muay Thai as their base. And so
from a fan perspective, being able to watch the very best of the best finishers go at it. I would not be surprised genuinely if every single fight on this card ended in a knockout, every single one. And is Seksan, I know he got awarded the contract, and this is obviously a big special show, but will we be seeing him more on Prime Video going forward? Yes. So when a fighter wins a contract, they get $100,000 contract. If they're still fighting on One Friday Fights, they get paid the OFN rate. So it's a big bump in pay. But so we like to mix and match, right? Because we don't want to take all the star power away from One Friday Fights. So we will like this one Friday, we're bringing Rodtang, our champion from the main flagship One Championship, and bring him down to One Friday Fights. We like to mix and match, and again, the whole thing about One Championship we want to do with our fans is always surprise and delight our fans. Obviously we have the very best of the best martial arts on the planet across all disciplines, but we still like to surprise our fans with super fights or mixed rules fights or divisional fights, whatever it is, right? There's no different here. We love to just surprise and delight our fans. And if I could just ask one more quickly, sorry, Tyson Harrison must be close as well to be getting that call up if he has a big performance here. Absolutely. I think if Tyson wins by knockout, he's definitely looking at a one contract. All right. Thanks, Chatri. Thanks, Gianni. Thank you. ตะกี้เขาถามว่า I'm going to just translate นะ เขาถามว่าไฟท์อันไหนที่ผมสนใจมากที่สุดแล้วผมบอกว่าทุกไฟท์จะเป็นคงมีสิทธิ์เป็นทุกไฟท์แล้วก็แต่สำหรับเรื่องราวผมเชียร์เสื้อขิมอยู่อันนี้เป็นสนใจมากผมอยากดูจริงๆแล้วก็คู่เอกมันด้วยแล้วก็ทุกคู่จะมีผมว่าจะมีน็อก MMA ด้วยทุกคู่จะมีน็อกด้วยรายการนี้เป็นใหญ่จริงๆแล้วก็มันจริงๆมันฮอตมาก Okay, next question คำถาม Next question goes to Supawadi Gunupat สวัสดีครับจากมวยไทยฮีโร่นะครับผมแน่นอนครับว่าคู่รถถังกับซุปเล็กเนี่ยก็หลายๆคนก็อยากเห็นการ KO กันแน่นอนอยู่แล้วก็อยากเห็นพี่ชาตรีแจกโบนัสด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคู่นี้ครับผมออกมากันแบบสูสีสมมุติว่า5ยกออกมาคะแนนสูสีชนะไม่เอกฉันท์อย่างเงี้ยครับจะมีโอกาสที่จะกลับมาจัดรีแมตช์อีกไหมครับเพราะว่ารถถังก็น่าจะอยากกลับไปชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งหรือว่าจะเป็น MMA ที่ทั้งคู่ตอนนี้ก็ตั้งใจฝึกฝนอยู่ครับ 100% ครับ 100%เราต้องดูก่อนไฟนี้เป็นยังไงแต่ผมว่านะถ้าเกิดพูดตรงๆผมว่าคู่เอกแบบนี้แล้วก็สไตล์ของเขาคือแบบเราอาจจะมี3ไฟท์ผมว่าคนจะชนะอันหนึ่งอันที่2คนจะชนะแล้วก็อันที่3นะมีสิทธิ์นะแบบนี้ไฟท์เพราะว่ามันแบบมันฮอตมากแล้วก็สไตล์ของเขามันสนุกมากด้วยแล้วก็ทุกคนอยากดูมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์มีเป็นรีแมตช์เป็นมีสิทธิ์ใหญ่แต่เราต้องดูก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันไฟมันเบื่อแล้วว่าคนไหนจะมันชนะง่ายๆเกินไปหรือว่าอะไรเราอาจจะไม่มีรีแมตช์นะเราต้องดูครับโอเคครับขออีกสักคำถามนะครับสำหรับกาตาร์ครับกาตาร์ที่พี่ชาตรีเพิ่งบอกมาใช่ไหมครับจะมีการจัดการที่เรียกว่าชิงแชมป์ทุกชนิดกีฬาเลยใช่ครับแล้วก็เราจะมีมวยไทยด้วยครับแล้วก็เราจะมีคนไทย3คนนักมวย3คนที่กาตาร์แล้วก็นี่เป็นรายการใหญ่มากเพราะว่านี่เป็นไม่ใช่ One Fight Night สำหรับวันใหญ่เรามี165 165อันนี้เป็นสูงที่สุดในวันครับอันที่2เป็น One Fight Night ก็สูงมากวันใหญ่แต่มันไม่ใช่สูงที่สุดแล้วก็อันที่ต่ำที่สุดคือแบบ One Friday Fight หรือว่าวันลุมพินีอันนี้เป็นคนที่อยากขึ้นไปวันใหญ่ใช่ไหม165เราจะอันนี้มันจะมีกระแสเยอะแล้วก็จะ 100% ดังทั่วโลกแล้วทุกคนจะดู 100% แต่เรามีคนไทย3คู่3คนไม่ใช่3คู่3คนโอเคครับงั้นเดี๋ยวจะรอการประกาศคู่ชกจากทางพี่ชาตรีนะครับขอบคุณมากครับHe just asked me about Qatar and I said we're going to have 5 world title fights across disciplines. He asked me how many Thais are on there. I think from my memory on the card, I think there's 3 Thai fighters on there. And then I was explaining to him the numbered events are the biggest events for one. And then the second tier is One Fight Night. And the third tier is One Friday Fights out of Lumpini. And
each one is very, very important to the whole structure of one. But we're very excited to get a number of events back on the road. And that is a deliberate strategy. I mean, I think I said it when I was giving an interview or when I gave a Q&A, a live Q&A with SCMP, that I think of every year as a chapter, of a book. And this year, the chapter of the book was obviously invited by the Royal Thai Army, and to become a promoter of Lumpini was to restore Muay Thai back to its glory days and exceed its glory days, but to restore Lumpini, to bring the country together, 70 million people, to showcase Muay Thai and bring it back. Very best, or we have the very, very best roster of world champion athletes in MMA, kickboxing, Muay Thai, grappling, and the like. And you'll continue to see that, more and more. Next year, I think we'll probably revert more to our typical format, while still having one Friday fights. Thank you for that, Chatri. This next question is from MGR Online. The question is, has One Lumpini, One Friday Fights exceeded your initial expectations when you came up with it last year? MGR ถามว่า One Lumpini มีสำเร็จขนาดผมคิดก่อนกลับมาที่เมืองไทยป่ะ it's only 9 months. I have very big plans for One Friday Fights, One Lumpini. I think it's just the very start. Where I'm surprised is how fast we became number one, but I'm not surprised. Everything that my team and I do, we want to be number one in the world. That is just how we're built as people, everybody at the company at One, and especially me. I don't do things to be second place. I want to be number one. So the fact that One Lumpini is number one every single week for the last 33 weeks, and number one by a large margin, right? Double or triple the next players. I don't think that is an accident. It's deliberate, right? We know what we're doing at One. But at the same time, it happened very fast. Out of the very first show in January, we became number one. So that surprised me, and I have to thank the Thai people for all the love they give to One Championship, to our athletes, to me. It's been an unbelievable amount of love, and I'm truly grateful from the bottom of my heart that the Thai fans have really just embraced One and made us. And what's kind of funny, if you look on a pound for pound basis, okay, so America has 350 million people, and you look at NFL getting 12 to 15 million viewers, right, on average viewership numbers. That's minute by minute, so that's AMA for NFL games, right? Thursday Night Football, whatever it is. The fact that we get 2.5 to 3 million AMA in Thailand, pound for pound, the popularity of One Lumpini is the same equivalent on a population basis, because Thailand is only 70 million people. The same popularity as NFL is in America, or IPL is in cricket in India. That is the level of penetration and popularity that One Lumpini has achieved this last 33 weeks, which is, again, unprecedented in the history of the country. We've beaten every single content stack, every single news, entertainment, music, other sports properties, other combat sports properties, literally smashed every record of every content stack. I mean, movies and soap operas and dramas, everything. It's just never happened before in Thailand. How do you create NFL on day one? How do you create Champions League on day one? How do you create? It just happened. But if you study the numbers and you look on a pound for pound basis, it's exactly the same with the effect of the NFL in the US. Then you realize how big One Championship is in Thailand. Of course, we know that it's top 5, top 10 in the world already in terms of viewership metrics and engagement metrics, according to Nielsen, right? But that's another thing to be, so dominant and so popular in the country. So I thank Thailand. I'll translate in Thai. สิ่งที่ผมไม่ตกใจคือแบบเราเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าทุกอย่างที่ทีมผมแล้วก็ผมทำในสมัครทำงานเราพยายามทำกับความรักแล้วก็จริงใจแล้วก็ความแบบให้ยอดเยี่ยมทุกอย่างแล้วก็ไม่ตกใจเราเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นเป้าหมายของวันเราชื่อวันเราเป็นผมสิ่งทุกอย่างที่ผมทำผมอยากทำ the best of the best
แล้วก็เรามีสำเร็จอย่างนี้แต่สิ่งที่ผมตกใจมากคือแบบจากวันแรกที่วันลุมพินี9 เดือนก่อนเราเป็น number one และ33 อาทิตย์ทุกอาทิตย์เราเป็น number one ไม่ใช่ number one แค่ในมวยไทยโอเคเราเป็น number one ในมวยไทย 2-3 เท่าคนอื่นใช่ไหมในโปรโมเตอร์อื่นโปรโมชั่นอื่นแต่เราเป็นอันดับ 1สำหรับแข่งกับละครแข่งกับหนังแข่งกับกีฬาอื่นแข่งกับข่าวทุกอย่างในช่อง 7เราเป็น number one ในประเทศอันนี้มันผมตกใจมากเราเป็นจากวันแรกเราเป็น number one และอีกอย่างหนึ่งคือแบบวันลุมพินีตอนนี้มันประเทศเรามี70 ล้านคนแล้วก็ปกติเรามี2 ล้าน 3 ล้านคนที่ดูaverage ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะความ average แปลว่าอะไรนะปลาย the average viewership is 2 to 3 million people per minute ปลาย you there or ควางค่าเฉลี่ยค่ะค่าเฉลี่ยใช่มี 2-3 ล้านคนแต่ถ้าเกิดเราดู NFL หรือว่า NBA ที่อเมริกาเป็นประเทศที่มี350 ล้านคนเราชนเหมือนกันเพราะว่าที่อเมริกา NFL อาจจะมี10 ล้านคน15 ล้านคนที่ดูเรามี3 ล้านคนที่ดูเพราะว่าอเมริกามันใหญ่กว่าใช่ไหมเรามี70 ล้านคนแล้วเขามี350 ล้านคนมันพอกันเหมือนกันป๊อปปูล่ามากผมไม่ได้คิดว่าเรามีโอกาสขนาดนี้มันตกใจมากวันเป็นแบบและสิ่งจากใจผมขอบคุณทุกคนแฟนๆเพื่อนๆประเทศเราที่รักวันรักฮีโร่ของเราแล้วก็เชียร์ฮีโร่ของเราผมแบบพูดไม่ออกจากใจขอบคุณมากจริงๆ next question We got time here for 2 more questions. This next one, Chatri, is from Lumpini Media Team. The question is, we've got some pretty big stars in attendance at this event. Jonathan Haggerty, Liam Harrison. Any chance we can see them on One Friday fights? Yeah, for sure. Actually, Takeru is coming too. So Takeru is coming on Friday as well. So he's coming to watch Rodtang fight. We've got a lot of big stars, also A-list actors and actresses are coming. It's a celebrity-studded event. And yeah, for sure. I think Liam Harrison and Haggerty would love to fight in Lumpini. They're lifelong Muay Thai athletes and just absolutely love Muay Thai. So at One Championship, we're here to showcase the best of the best. Doesn't matter what discipline it is, and it's a privilege and an honor to be able to broadcast out of Lumpini, which is the most sacred and most prestigious stadium of fighting in all of Asia. So it's a big thing for us. I just wish the stadium was a lot bigger because we were sold out weeks ago, and we could easily have sold out 20,000 seater for this event based on the demand. I mean, you can see people scalping tickets 4, 5, 10x the price. Out there right now. If you wanted to buy a ticket right now, I think it's 10x. The pricing out there is 10 times more the actual than the face value that you actually buy it for a few weeks ago. ภาษาไทยเขาถามว่ามีฮีโร่หลายคนซูเปอร์สตาร์หลายคนที่มาวันศุกร์นี้แฮกเกอร์ตี้จะมาเลียมแฮร์ริสันจะมาดูนะมาเชียร์แล้วก็ทาเครุจะมาด้วยมาเชียร์แล้วก็เรามีหนังแบบแล้วก็ดาราหนังหลายคนที่มาA-listหนังแบบแล้วก็ดาราหนังมาหลายคนด้วยอันนี้เป็นอีเวนท์ที่มีกระแสมากแล้วก็เทรนด์มากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบถ้าเกิดสิ่งที่คือแบบเสียใจคือแบบลุมพินีมันสนามแค่ 2,000 คนถ้าเกิดเป็น 20,000 คน 100% เราขายตัวหมดเลยเพราะตอนนี้เรามีบางคนพยายามขายอยู่ขายเขาซื้ออาทิตย์ก่อนมา 3-4 อาทิตย์ที่ตอนนี้เราโซลด์เอาท์เขาซื้อตอนนั้นแล้วตอนนี้เขาพยายามขายอยู่แบบ5 เท่า 10 เท่าราคาบ้าบอมันไม่เคยมีแบบนี้ในประวัติศาสตร์มวยไทยด้วยนี่ตกใจมากด้วยแฟนๆขอบคุณมากครับทุกคนที่บ้าวันบ้าฮีโร่ของเรา Next question. Our next question goes to Supawadi Gunupak.
สวัสดีค่ะจากเว็บไทเกอร์นิวส์นะคะ จะถามบอสชาตรีว่าไฟล์วันที่22นี้บอสชาตรีคิดว่าสื่อและชาวต่างชาติ จะให้ความสนใจมวยไทยของวันลุมพินีมากขึ้นไหมคะ แล้วก็มีความคาดหวังมากน้อยเพียงใดค่ะ100%เพราะว่าเราถ่ายสดทุกอาทิตย์วันศุกร์190ประเทศและเรามีแฟนคลับทั่วโลกในโซเชียลวันแชมเปี้ยนมี77ล้านคนในแฟนคลับสำหรับโซเชียลนี่เป็นวันอย่างเดียวแต่นักมวยของเรามีแฟนคลับด้วยหลายล้านคนแล้วก็สิ่งสำคัญมากที่สุดคือแบบเราถ่ายสดจากลุมพินีอันนี้สนามที่มีศักดิ์ศรีมากที่สุดในมวยไทยในประวัติศาสตร์ประเทศเราและทุกอาทิตย์เรามีเรื่องราวเราโชว์มรดกของเรามวยไทยแต่เรามีเรื่องราวคนไทยเรื่องราวคนฝรั่งที่เขาชกในมวยไทยแล้วชีวิตของเขาเปลี่ยนและวัน Friday Fight วันลุมพินีเรามีโบนัสใหญ่เพราะว่าผมอยากเปลี่ยนชีวิตนักมวยของเราให้เรื่องราวคนไทยเรื่องราวแบบถ้าเกิดอยู่เป็นคนตั้งใจอดทนมีความวินัยมีความใจสู้ขยันอยู่จะให้เป็นฝันของยูให้กลายเป็นความจริงได้แต่ทุกคนต้องมีแบบคุณค่าแบบนี้นักมวยเหมือนแบบนักมวยของเรานะสิ่งที่ผมดีใจมากที่สุดคือแบบวันลุมพินีเรามีเรื่องราวกับนักมวยหลายคนแล้วที่เขาหนีความจนได้เหมือนแบบศึกษาเขาได้ประมาณ4 ล้าน 5 ล้านบาทแค่ภายใน8 เดือนเรามีหลายนักมวยที่ได้แล้วก็ผมให้โบนัส80 ล้านมากกว่า80 ล้านบาทแค่โบนัสอย่างเดียวไม่ใช่ค่าเงินโชคแค่โบนัสอย่างเดียวปีนี้80 ล้านบาทแล้วอีก3 เดือนผมคงแบบ100 ล้านแล้วก็มากกว่านั้นมั้งสำหรับโบนัสเพราะว่าผมจริงใจช่วยนักมวยของเราแต่เขาต้องจริงใจฝันของเขาแล้วก็ถ้าเกิดนักมวยจริงใจแล้วก็ผมจริงใจแฟนๆเขาจะรักเขาจะชอบแล้วก็เราจะมีก่อสร้างเรื่องราวเราจะมีเรื่องราวที่ให้แรงบันดาลใจ7 ล้านคนให้แรงบันดาลใจทั่วโลกไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวแต่เรื่องราวมาจากมวยไทยโบราณของเราทั่วโลกแฟนๆอินเตอร์แฟนๆจากนานาชาติเขาจะมีแรงบันดาลใจด้วยฮีโร่ของเขาจะเป็นคนไทยเรื่องราวจะเป็นคนไทยเรื่องราวจากมวยไทยอันนี้มีหลายการแล้วก็จากนั้นเราจะมีทัวริสต์มาที่เมืองไทยมากกว่าแล้วก็เราจะมีนักธุรกิจใหญ่ลงทุนในประเทศเรามากกว่าบริษัทจะมาลงทุนเราจะทุกคนจะมีความมั่นใจมากกว่าในประเทศเราอันนี้สำคัญมากวิชั่นของผมมันใหญ่มากคือแบบผมอยากให้เรื่องราวฮีโร่ของเราให้แรงบันดาลใจ70 ล้านคนเราจะฝันใหญ่กว่าและทำงานหนักกว่าทุกคนอดทนด้วยกันเพื่อประเทศเราให้เศรษฐกิจดีขึ้นให้ประเทศเรากลายเป็นเหมือนแบบรวยขนาดแบบญี่ปุ่นหรือว่ารวยขนาดแบบเกาหลีหรือว่ารวยแบบอังกฤษอย่างนี้เราต้องถ้าเกิดเราต้องมีแรงบันดาลใจแล้วก็เราต้องมีคุณค่าแบบนักมวยของเราแล้วก็เราต้องมีหลายคนที่ลงทุนในประเทศเราด้วยจากต่างประเทศใช่ไหมนี่เป็นวิชั่นของวิชั่นของวันลุมพินี so the question was I talk a lot about how the impact of one on the country and how specifically why do I think this is a big moment for the country is that the vision for One Friday Fights out of Lumpini, and obviously Lumpini is the most prestigious stadium in the world when it comes to striking arts, especially on this side of the planet. And, be able to shoot out of a historic stadium like that every Friday, broadcast to 190 countries around the world. There are so many heroes and so many stories that inspire humanity. We already have so many people who have already escaped, I just said somebody had calculated that I'd given over 80 million baht in bonuses, which is life-changing money in the country of Thailand. But I love it because we have the best action on the planet. You can ask any fan, any athlete, Liam Harrison messages me all the time about how One Friday Fights is the greatest combat sports product ever. Full stop. Because the action is just the very best strikers going at for knockouts and the insane knockdowns and reversals of knockouts and someone getting knocked down twice or 3 times and come back to win by knockout, like insane stuff. And then on top of it, they win life-changing money, whether it's $100,000 contract or
a $700,000 bonus. Like Seksan now can buy a home. We have so many of these amazing stories, and that's the beauty of what we are doing at One Championship. My team and I is that we love unleashing real life superheroes who connect the world with hope, strength, dreams, and inspiration through their stories. And so these stories is a Muay Thai story, yes, on One Friday Fights out of Lumpini, and obviously MMA as well. But the stories might originate from Thailand, originate from Lumpini, but these are worldwide stories because they're a worldwide broadcast. So that's the beauty that people can look at Thailand in a very different light. In the same way, English Premier League, blasts content around the world. So we look up to Manchester United or Liverpool, and hear those soccer stories and the winning of the titles and all that stuff, and Champions League and all that. In that exact same way, never before has Asia ever had a global sports property, right? To tell Asian stories, to tell us. Now, of course, One Champ is a truly global property, truly global, and our roster is truly international, representing, every corner of the planet. And, it's not about showcasing only Muay Thai. I just said that's why this is a chapter in the book of the One Championship journey. But still, it makes me very proud that, I've been doing Muay Thai my whole life. I train every day still. It's my greatest love now, obviously jiu-jitsu every day as well, but martial arts is what I love. I've been doing this since I was a kid, 13 years old. And so to be able to do this at scale, and help the athletes and the fans and everything, that the great stuff that my team and I are doing, it's just a blessing. I'm full of gratitude and appreciation. I don't know, I'm like living a dream. I do what I love every day, and in my small way, my team and I, we can help inspire the world to dream more, do more, and be more in life. And that's a big, I don't take it for granted. Big thank you for your ค่ะ time. บอสคะ Oh, go. ค่ะอีกคำถามสุดท้ายนะคะพีจะถามบอสอีกข้อหนึ่งว่า หลังจากที่วันเนี่ยให้แรงบันดาลใจกับใครหลายๆคนกับนักมวยไม่ว่าจะเปลี่ยนชีวิตของรถถังหรือเสกสรรนะคะ ในโซเชียลตอนนี้ให้ความสนใจมวยไทยมากขึ้นแม้แต่เด็กและผู้หญิงก็ยังให้ความสนใจมากขึ้นขนาดนี้บอสมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ก็มวยไทยเป็นสิ่งที่ผมรักมากที่สุดในชีวิต ผมเริ่มมวยไทยจากอายุ13แต่ไปในสนามลุมพินีกับคุณพ่อไปจาก9 ขวบตอนนั้นและคือแบบพูดไม่ออกคือแบบในหัวใจมีกตัญญูเยอะให้ทุกคนแฟนๆที่เชียร์ฮีโร่ของเราแล้วก็ผมมีโอกาสช่วยประเทศเราผมมีโอกาสช่วยนักมวยของเรามีโอกาสให้แรงบันดาลใจ70 ล้านคนกับเรื่องราวของฮีโร่ของเรามันแบบหลายอย่างคือแบบจากใจมันแบบเกือบร้องไห้ผมดีใจมากลึกๆในมีความสุขลึกๆในหัวใจเพราะนี้เป็นสิ่งที่มวยไทยเป็นสิ่งที่ผมรักมากที่สุดแล้วก็ผมรักประเทศเรารักมากผมเป็นคนที่มีชาตินิยมมากที่สุดแล้วก็สิ่งแบบคือแบบผมมีโอกาสเปลี่ยนชีวิตอย่างนี้แล้วก็ผมมีโอกาสให้ประเทศเราคนไทยให้มีศักดิ์ศรีมากกว่าทั่วโลกจะมองเราแบบประเทศสุดยอดจริงๆอันนี้ทุกอย่างมันคือแบบพูดไม่ออกคือจากใจแค่มีความรักกับกตัญญูจริงใจที่มีโอกาสช่วยคน So she just asked me also a similar question, what does it mean for me, as someone who's brought up on Muay Thai? And I basically said it's the most incredible feeling. I have so much deep happiness and love because I've been doing martial arts all of my life, and Muay Thai has played a very, very big part of my life in escaping poverty for my own life, but also just
Yodlekpet beats Mungtai, would you want a rematch? Yodlekpet. اگه سوهاکیمو بزنید سوهاکیمو مونتایم رو یادلک بدم مونتایو بزنه دوست داری دوباره باشید بازی کنیم با یادلک ریمش بازی کنیم Yes, he say it's my pleasure to fight with him again. To the media joining us, don't forget to ask questions. Please raise your hands at the bottom of your Zoom app here, and we can send your questions along to these athletes. This next question is from Muay Thai stand for Suo Kim. What are your thoughts on the fight between Rodtang and Superlek, and who do you think wins and how? ครับคำถามนี้นะครับอยากจะถามเซอร์คิมครับผมคิดยังไงกับไฟท์ของรถถังกับซูเปอร์เล็กครับและคิดว่ามันจะมีผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบไหนครับ ก็ไปรถถังกับซุปเล็กผมก็พูดยากครับพี่ผมชอบทั้งคู่อะแต่คือมันสนุกแน่นอนครับแต่ผมไม่รู้หรอกว่าใครจะชนะหรือแพ้ครับ So Kim said that it's very hard to say because he likes both of the athletes, but he's sure that this is going to be a very fun fight. One more question here for Suo Kim from Daily News. Are there any other flyweights you'd love to fight and won? อยากจะถามเซอร์คิมนะครับผมว่ามีนักกีฬาคนอื่นในรุ่นฟลายเวทที่เราอยากจะสู้ด้วยหรือเปล่าครับ ตอนนี้ที่ผมเพิ่งกลับมาด้วยครับตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยครับเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองต่อยได้ขนาดไหนครับเลยยังไม่รู้ว่าจะไปวัดกับใครได้ตอนนี้ So Kim said that he just recently come back to Muay Thai, so he doesn't have anyone in mind yet. And this next question is for Saman. One Friday Fights 34 is one of the biggest cards of the year. How has your preparations been for this bout? Really, for this fight, I've hard training hard more than a day before. I am ready for this fight, and inshallah. ซามานะครับบอกว่าในไฟท์ครั้งนี้ครับผมเขาเตรียมตัวพร้อมมากกว่าทุกไฟท์ที่เขาเคยสู้มา This next question goes to Channel 7 HD. Please go ahead. อยากสอบถามเสือคิมครับผมว่านอกจากวันนี้คราวนี้ที่กลับมาเนี่ยอยากจะกลับมาแบบเต็มรูปแบบเราคิดว่าเรามั่นใจเต็มรูปแบบเลยไหมครับมั่นใจที่จะใส่เลยไหมหรือว่าอยากจะรอดูท่าทางเขาก่อนอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแบบมันเต็มที่แล้วครับไฟนี้ก็น่าจะดีกว่าไฟที่แล้วครับพอรู้สึกว่าร่างกายตัวเองได้ขยับแล้วครับไฟที่แล้วไฟนี้ผมก็เริ่มเข้าใจในการต่อยหรืออะไรมากขึ้นครับไฟที่แล้วมันตกใจมากไปหน่อยครับยังจับจังหวะไม่ได้แต่ไฟนี้ก็มาเต็มที่แล้วครับน่าจะเอาเลยครับลุยเลยเรียกได้ว่ายังไงก็ทางแฟนๆรอดูแน่นอนนะครับ So the question was how ready or has Kim has been improved. His answer is that he will do his best on this upcoming fight, and he thinks that since he now have experience in one knee, now his body, his mind, his mentality is more ready than ever to come back for this fight. We have another question here for Suo Kim from MGR Online. Is your goal to become a top fighter and compete against Superlek again? คำถามนี้เป็นคำถามจาก MGR ออนไลน์นะครับก็อยากจะถามตัวเสือคิมครับผมว่าเป้าหมายที่วางไว้คืออะไรครับผมอยากจะกลายเป็นนักชกอันดับต้นๆเลยไหมและอยากจะเจอกับซุปเปอร์เล็กอีกครั้งหรือเปล่าตอนนี้ที่กลับมาก็มีเป้าหมายแล้วครับก็คือตอนนี้ก็คือตั้งใจต่อยมวยเพื่อนำเงินเพื่อไปสร้างบ้านแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองก่อนครับตอนนี้ครับ
เป้าหมายก็สุปเล็กก็น่าจะยังไม่ถึงเขาครับ น่าจะต่อยต้องอีกหลายไฟครับฝากจะได้ถึงขนาดนั้นครับยังตอนนี้ก็ขอต่อยไปเรื่อยๆก่อนครับทำผลงานไปเรื่อยๆก่อน Sir Kim said that his short-term goal right now is to keep fighting in the one championship in one Mungtai show, try to take care of himself first. Seeing the fight with Superlek in the future is something that he said that is still far away. So it's not what he focused right now, but in the future, he just wants to keep improve himself and his performance. So one day he can be the top of the top, the best of the best. Thank you, Frank. This next question is for Saman. You didn't get the win in your One Friday Fights debut against Yodlekpet. Now you get a second chance to show what you can do against another decorated fighter in Suor Kim. What would a win against Suor Kim do for your career? اولین بازی در وان لومپینی که با یودلکپت داشتی برنده نشدی. در حال حاضر یک شانس دوم دارین که خودتان نشون بدین مقابل یه بوکسر معروف دیگه سوئ کم. این پیروزی چه کمکی به کار مویتای شما میکنه؟ واقعا خیلی واسه این موضوع زحمت کشیدم و اول از همه لطف خدا بوده که دوباره تونستم با همچین شهر بزرگی مسابقه بدم و تمام تلاشمو میکنم که رو به بهترین شکل ممکن ناکوت کنم. I've worked really hard for this fight. I want to thank God that I've been able to face such high-level opponents, and I want to show myself on the world stage at my best level. ครับคำถามนี้นะครับผมเป็นคำถามที่ถามว่าครั้งที่แล้วมีการแพ้รอบเล็กเพชรมาและครั้งนี้มีการแก้มือกับเสือคิมนะครับหากชนะได้คิดว่าจะส่งผลยังไงก็สิ่งที่เขาตอบก็คือเขาบอกว่าเขาทำงานหนักอย่างมากครับผมและมีการฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อที่จะเตรียมตัวเพื่อที่จะขึ้นสู้ในครั้งนี้ครับ We have another question here for Saman from SMM Sports. How does it feel to be part of such a massive One Friday Fights event? از بودن در بزرگترین کارت مویتای سال چه حسی دارد؟ بازم دوست دارم بگم اینو من اول از همه خدا رو شکر لطف خدا بوده که تونستم با همچین شب بزرگی مسابقه بدم و واقعا خوشحالم چون قهرمانای خیلی بزرگی اون شب مسابقه میدم و منم در کنارشون قرار مسابقه بدم. First of all, I want to thank God to be able to compete at this level. I'm very happy, and everyone here is a very decorated fighter, and I'm happy to be amongst them. คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์ใหญ่อย่างวันลุมพินีนะครับในรายการวันศุกร์นี้นะครับผมเขาก็บอกเขารู้สึกดีใจมากๆครับผมและเขาอยากจะขอบคุณพระเจ้าที่ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสมาสู้ในศึกที่ใหญ่มากๆแล้วก็อยู่ท่ามกลางนักกีฬาที่เก่งกาจหลายๆคนครับ Next question goes to the Tiger. Please go ahead. There you go. ค่ะคำถามสำหรับทั้งคู่นะคะคิดว่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ก่อนจบยก3ไหมคะมีความมั่นใจมากน้อยเพียงใดค่ะเริ่มต้นที่คุณชิมก่อนได้เลยค่ะเขาถามว่าคิดว่าจะมีโอกาสชนะคู่ต่อสู้ได้ก่อนจบยก3ไหมครับผมคิดว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผมว่าตั้งใจมากครับตั้งใจที่ว่าจะมาชนะแบบไม่ครบยกครับก็คืออยากชนะแล้วครับ So the question is that do you think that Sir Kim will finish his opponent before 3 rounds? So he said that he's really dedicated and then he's training really hard to finish his opponent. Excuse me. Last question here for Saman. How confident are you ahead of this fight, and do you believe you can gain the victory? سامان برای این فایت
خیلی آماده هستی و به نظر شما میبرین یا نه؟ خدا رو شکر واسه این مبارزه خیلی زحمت کشیدم و قطعا خدای زحمتی رو نادیده نمیگیره و مطمئنم که پیروز میشه. I worked really hard for this fight. I've been training very hard, and I'm very confident that I will gain the victory. All right, ladies and gentlemen, that's it from Sua Kim and Saman Ashuri. They compete again this Friday, September 22nd for One Friday Fights 34. ก็อยากจะขอบคุณเวลาของทั้งเสือคิมและซามานครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นสู้กันในวันศุกร์นี้ครับผม Ladies and gentlemen, up next after Sua Kim and Saman Ashuri is Sipmun versus Miguel Trindade. ครับสำหรับนักต่อสู้คู่ต่อไปนะครับนักกีฬาคู่ต่อไปจะเป็นการถามคำถามแล้วก็สัมภาษณ์ทาง10,000แล้วก็มิเกลครับ All right. So I guess we got a little bit of time. I think so. Yeah. Well, a bit of a bombshell there that Chatri dropped. I was just texting John about that. Chatri confirming Takeru is going to be there in Bangkok for One Friday Fights 34 ringside, cage side. Well, ringside, yeah, to watch Rodtang versus Superlek. That's pretty big news because you got to imagine, John, maybe he's going to climb in the ring, get there with the winner, set up a fight for Tokyo. I mean, why fly this guy away from Tokyo? You got to get some money, some value from that. Yeah. I'm all for it, man. I'm all for that. I'm all for Takeru like jumping off the top ropes, getting on the turnbuckle. I'm all for it, man. I'm all for it. I wish he would do that. I wish he would just like get up in there and just jump off the turnbuckle. That's what I want. Have you been watching The Wrestlers, the doc that just came out? What is it? It's called Wrestlers on Netflix. It's awesome. Oh no, I dude. haven't. Like Documentary. you gotta watch it. I know you're a wrestling fan. I'm not a wrestling fan, but I'm watching it. It's awesome. It's not even about the famous wrestlers though. I'll have a look. Yeah, I was a fan of the film The Wrestler. I thought you meant that with Oh, yeah, that was a decent movie as well. that guy called Mickey Rourke. Yeah, Mickey. Should have won an Oscar. I stand by that. Definitely. Not what's his face, Sean Penn. No. He got robbed, Mickey Rourke, that year. But yeah, Takeru, I hope he does hop in the ring and they get a face off with someone, because he can fight either guy, right? Doesn't matter. Yeah, I think it's still a huge fight. It's probably the biggest fight they can do with tension is the winner of that fight. I mean, even if Superlek loses, you can do tension versus Superlek for kickboxing. Or even if Rodtang loses, you could do tension versus Rodtang in kickboxing. Yeah. And Superlek could, you can always go back. It's a nice little triangle they've got there, definitely. So many options, man. Like they have so many options for that triangle, right? Like imagine if that triangle fought each other in trilogies. Just going around in trilogies. That would be awesome. I would love to see it. Yeah, absolutely. Get your comments, questions in if you can. There's a bit of a technical delay here until the next interview turns up. But yeah, I think that was the big takeaway really so far from Chatri's interview. I asked him a few other things that were possibly noteworthy. I could recap that he said Tyson Harrison. Yeah, if Tyson Harrison gets a big win, a big KO, something like that against Kulabdam, he's probably going to get signed to the main roster, One Championship. And he said that Seksan is also... All right, up next. Well, here you go. I'll bring them back in. And our One Friday Fights 34 virtual press conference is Sip 1. Second, guys. He takes on Miguel Trindade of Portugal.
นะครับสำหรับคู่ต่อไปครับผมจะเป็นการสัมภาษณ์กันระหว่าง10,000และก็มิเกลครับ I don't know what's going on here, but I will quickly answer a question. To all the media joining us, Okay. don't forget to ask questions. Please raise your hand in the Zoom bar down below. You should see that right next to the toolbars at the bottom there. This is going to be a fantastic fight. We get the debut of both Miguel Trindade and Sip One and the Mecca of Muay Thai Lumpini Boxing Stadium. The questions are coming through. Please give us a moment here. ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะรอคำถามนะครับก็แนะนำนักกีฬาทั้งคู่นิดนึงครับผมก็จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของนักกีฬาสายยูทูบเบอร์นะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีทางมิเกลด้วยซึ่งมันมาเปิดตัวกันในศึกเป็น historical fight ของในรายการวันลุมพินีของเราในวันศุกร์นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรารอคำถามจากทางผู้สื่อข่าวสักครู่ครับ Right, our first question goes to Sip Muin. This one is from MGR Online. You were competing at a catch weight close to bantamweight. If you win, which bantamweight Muay Thai fighter would you like to fight the most? คำถามแรกนะครับเป็นคำถามสำหรับ10,000นะครับ ครับผม คำถามคือถ้าตัวของเราเนี่ยสามารถชนะได้ในวันศุกร์นี้ในอนาคตครับเรามองไว้หรือเปล่าว่าเราอยากจะไปสู้กับใคร ก็คนดูและแกโปรโมเตอร์ดีกว่าที่จะให้เราไปเจอใครดีกว่าครับผมไฟต์ต่อไฟต์ครับทำให้เต็มที่ดีกว่า so he said that he's not have anyone in mind right now he just want to do his best performance here at One first This next question also goes to Sip One. This one is from Low Kick MMA. What are your thoughts on Jonathan Haggerty, and how would a fight between you and him go? ครับก็เป็นคำถามอยากจะถามทางร้าน10,000นะครับ ครับผม คิดยังไงกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับแล้วถ้าวันหนึ่ง10,000ได้สู้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้คิดว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ ก็ถ้าเกิดวันนั้นถ้าเกิดเป็นจริงนะก็น่าจะสนุกครับ ผมก็ดูคลิปเขาต่อยอยู่ครับ ก็ถ้าเกิดเวทน้ำหนักก็ประมาณทุกสีกันเพราะถ้าเกิดเป็นมีโอกาสเป็นไปได้จริงก็วันนั้นน่าจะมันครับน่าจะสนุกแน่นอนครับ Yes he said that 10,000 and Jonathan Haggerty in the future it will be a very fun fight he has been seeing Jonathan Haggerty fights video before and he thinks that in terms of weight they are very close so if one day that could happen it's going to be a very fun fight This next question is from Miguel Trindade from Sanuk.com. You will have a tough first fight in One against a former stadium champion. Does this add any pressure to you, or do you think this helps you be more determined to win? It's helped me a lot on being more determined because it's a big responsibility. But I'll take it with no pressure because it's just my job. ครับเขาบอกว่าในการสู้ในวันศุกร์นี้นะครับผมมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกกดดันอะไรครับเขารู้สึกมีความมั่นใจอย่างมากในการที่จะมาสู้ในวันศุกร์นี้ครับ The next question goes to Kao Saad, and this one's for Sip One. You are finally fighting at One Friday Fights after a decorated career on the local circuit. What is your goal now that you are in One? คำถามนี้เป็นคำถามสำหรับ10,000นะครับตัว10,000เองเนี่ยเป็นนักสู้ที่มีประสบการณ์มากมายแล้วก็มีเข็มขัดในหลายๆที่ด้วยก็อยากจะรู้ครับ
การที่มาสู้ที่นี่รู้สึกยังไงแล้วตั้งเป้าหมายอะไรไว้กับวันหรือเปล่าครับ ก็อย่างแรกคือรู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้เข้ามาต่อยในรายการนี้ครับ ก็ มันก็ตื่นเต้นนะครับ บอกไม่ถูกครับ แล้วก็เจอคู่ชกที่มีประสบการณ์ที่ดีครับ ก็ตื่นเต้นคำเดียวของผมเนี่ยนะครับจะตื่นเต้นที่สุด Right. Sigmund has said that he feels so excited to be here at One and to face someone as good as Miguel. This is a very exciting moment for him. This next question goes to Miguel from Wysod. What are your goals in One Championship, and how important for you is it to win a contract and get into One's main roster? First of all, my goal is to get the contract to get a better life for me, for my mother, my brothers, and my wife. It's the main thing. After that, of course, I want the title, but first I need that contract. บ้างแล้วในเรื่องของสัญญาเนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหนนะครับทางมิเกลก็ตอบว่าการที่จะได้สัญญากับทางวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและเป็นสิ่งที่เขาโฟกัสอยู่เพราะว่าเขาก็อยากจะสู้เพื่อครอบครัวของเขาด้วยเหมือนกัน This next question goes to Sip One from Muay Thai Results. Do you think Western fans will love your style and personality? And are you excited to compete in front of a global audience who will be tuning in from all around the world? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามสำหรับ10,000นะครับคิดว่าการสู้ในวันศุกร์นี้นะครับแฟนๆทั่วโลกเนี่ยจะได้มีโอกาสดูตัว10,000ในการขึ้นไปชกคิดว่าแฟนๆต่างชาติเนี่ยจะชอบสไตล์ของ10,000ไหมครับก็อยู่ในวันศุกร์นี้แล้วก็ดูบนเวทีครับว่าผู้ชกจะมาเป็นไงแต่ผมก็ไม่ถอยครับก็จะสู้เต็มที่แล้วก็จะแลกให้สำหรับแฟนคลับของผมที่สนับสนุนให้ผมมาต่อยในรายการนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ไม่ให้แฟนคลับผิดหวังแน่นอนครับก็จะสู้เต็มที่ครับ Sigmund said that it all depends on the stage and see how Miguel, what kind of plans that Miguel bring to Sigmund. But he's ready to show his skill to everybody around, and then he will not back out. He's ready to fight, and he don't want to disappoint his fan club. All right, our next question goes to Beam Report. The floor is yours. ครับผมก็อยากจะสอบถามเรื่องน้ำหนักของทาง10,000นะครับไฟล์นี้ก็คือกลับมาต่อยครั้งแรกเนี่ยด้วยพิกัดน้ำหนัก147ปอนด์แล้วคิดว่าน้ำหนักที่ดีที่สุดครับของโค้ชนายหรือว่า10,000เนี่ยที่จะต่อยในไฟล์ต่อไปเนี่ยคิดว่าจะยืนพื้นอยู่ที่เวทพิกัดน้ำหนักเท่าไหร่ครับก็ถ้าเกิดอนาคตถ้าเกิดได้ต่อยเรื่อยๆก็จะลดลงไปอยู่ใน145ครับผมแล้วก็ความมั่นใจที่จะต่อยในไฟล์นี้ฮะถ้าเกิดว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ครับทางด้านของ10,000เนี่ยมีความมั่นใจหรือว่าจะชนะจากไฟล์นี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับก็100%ครับไม่ประมาทแต่ก็มั่นใจครับอ๋อครับผมขอบคุณมากครับ So these two questions, the first question is about Sigmund weight. This is his first time here at One Lumpini. So how did he feel that he had to fight in 147 pounds and where he want to go in the future? Sigmund answered that he would like to reduce his weight down to 145 pounds. And the second question is about his confidence. How confident is he right now on beating Miguel? He said that he's 100% confident in this fight. Thank you, Frank. Our next question goes for the Tiger. Please go ahead. Our next question goes to the Tiger. ค่ะสำหรับ10,000นะคะความที่เราเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีคนพูดถึงว่าเรามาชกมวยวันนี้มันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าคิดว่าไฟล์นี้คิดว่าการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงบ้างคะจะชนะน็อกยกไหนไหมก็สำหรับผมการเป็นยูทูบเบอร์แล้วกลับมาต่อยมวยนี้มันก็
อยู่ที่เราว่าเราตั้งเป้าหมายยังไงว่าเราจะขึ้นไปทำดีแค่ไหนครับผมว่าแบบว่ามีเวลาซ้อมมีเวลาพักงานมีเวลาหลายๆอย่างเพื่อโฟกัสไฟนี้เต็มที่ครับเพราะว่าอยากขึ้นมาต่อยในรายการนี้ให้มันดีที่สุดครับแล้วก็จะชนะน็อกคู่ต่อสู้ไหมก็อยู่ที่บนเวทีครับเราก็ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ก็ป้องกันคู่ต่อสู้แล้วถ้าเกิดมีโอกาสก็จะทำไม่ได้ครับแต่ก็อย่างอีกอย่างหนึ่งคือจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้ครับ So this question from Tiger asking Sid Moon that since he a YouTuber himself, is this fight is more like a content for Sid Moon to create more content about him, and is it possible that he see an opening for a knockout win? Which Sid Moon replied that he has set his mind for this fight. He really prepared himself, trained himself very well. He do time management between the fight and his job. So if there's an opportunity, definitely he will go for a knockout, but he will not be careless. All right, ladies and gentlemen, that wraps up Sipwin versus Miguel Trindade. That's going to be an awesome fight. You'll see them live Friday, September 22nd. Up next is the interim strawweight Muay Thai world champion Prajanchai and Hamidi. All right. Yeah, okay. Well, it looks like we're back for a little bit again, guys. So Yes. I think I was just about to answer this question from Al C before Gianni came back, so I'll bring it up again. Hello, Al. Do you think Rodtang's lack of training and therefore lack of sparring helps preserve his chin? Yeah, so I just put a story up on this today, and it's on Instagram as well. You know, Rodtang did an interview with Antoine Pinto recently, and he kind of confirmed, you know, what everyone is saying, that he doesn't train very hard all the time. I think he's training harder for this particular fight, but certainly Edgar Tabara's fight, he only trained twice. He said that himself. And he says that, yeah, he usually just sort of doesn't train that hard, but he said it's because he got a bit bored of it all. And yeah, he's been doing it from very young, from childhood, and he likes to stay fit in other ways, playing football, which I like. I think he plays football with Superlek sometimes. But yeah, as Al is saying, I think it helps preserve his chin, kind of like Max Holloway style, you know, where he stopped doing any sparring, you know what I mean? So he was doing stuff on Zoom, wasn't he, John, during pandemic, I think. Yeah. So would you think that would help Rodtang? Is he being smart, you know, preserving his longevity in the sport? And yeah, he does obviously take a lot of hits, and that's his whole gimmick. He's the Iron Man, but that'll catch up with you later in life, for sure. Yeah, I think it's a smart thing, to be honest with you, right? Like, he's been training since like what? All right, ladies and gentlemen, up next is the interim strawweight Muay Thai world champion Prajanchai. He takes on Hamidi in a kickboxing bout. Don't forget to send your questions in. Raise your hands on the Zoom bar over here so we can get your questions across. Prajanchai will be making his kickboxing debut against a very talented Hamidi. This one is going to be a fun fight. Please give us a second here as the questions are rolling through. ครับสำหรับนักกีฬาในคู่ต่อไปนะครับผมจะเป็นการสัมภาษณ์ของพระจันฉายกับอักรัมฮามิดีครับผมซึ่งนักกีฬาทั้งคู่นี้จะมาสู้กันในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับสำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครมีคำถามสามารถกดฟังก์ชันยกมือใน Zoom ได้เลยเพื่อที่จะเตรียมคำถามของพวกท่านให้พร้อมนะครับ All right, our first question is from Lumpini Muay Thai 7. This one is for Prajanchai. Do you feel like you underestimated Joseph Naseri when you lost your belt? And if so, what have you changed in your training to prepare better this time for a Western fighter? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามให้กับพระจันฉายนะครับก็เขาอยากจะทราบว่าตัวพระจันฉายเนี่ยคิดว่าเรารู้สึกประมาทโจเซฟบราซิลีไปมากหรือเปล่าครับตอนที่เราประกาศว่าอยากจะกลับไปเล่นกับเขาคราวนี้เนี่ยแล้วเราเตรียมตัวขึ้นมาดียังไงเพื่อที่จะกลับไปชิงกับเขาก็ผมก็ไม่ได้ประมาทอะไรโจเซฟบราซิลีครับก็วันนั้นผมผิดพลาดไปครับ
มันพลาดครับ ด้วยความประมาทมันไม่มีอยู่แล้วในการชกของผมในแต่ละไฟท์ครับผมแต่ณตอนนี้ครับผมเตรียมพร้อมที่จะเอาเข็มขัดเส้นจริงกลับมาที่ให้กับตัวผมเองแล้วก็ให้กับทางค่ายแล้วกับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับผม So Prajanchai said that he never underestimate anyone when he going to the fight, but there's definitely some mistake. So he wants to get that belt back for himself, for his gym, and for the Thai people. Il a dit, il a sous-estimé personne, mais il a fait quelques erreurs lors de son combat avec Naseri, et que cette fois-ci, il va rétablir l'ordre devant le public thaïlandais. This next question is for Akram Hamidi, and it is from you, Moy. If you beat Prajanchai, who do you want to fight next from one strawweight kickboxing division? Là, il te pose la question. Après avoir mis KO Prajanchai, qui tu voudras prendre dans la division? Qui j'aimerais prendre dans la division? Un meilleur qui a au-dessus, en dessous, Prajanchai, si je le bats, et je vais le battre. Je prends Naseri, je prends n'importe quel combattant qui. Today, I'm interested about nobody exceptionally. I can fight anyone. If the one proposed to me any fighter, I can fight him. Naseri also. So I'm ready for anybody in this in this tournament. ครับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามอักรัมนะครับผมคำถามคือถ้ามีโอกาสที่จะชนะพระจันฉายในครั้งนี้เนี่ยจะอยากจะเจอใครต่อไปในอนาคตไหมซึ่งตัวอักรัมตอบว่าเขาเนี่ยยังไม่คิดถึงใครเป็นพิเศษครับเขาพร้อมที่จะเจอใครก็ได้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งในอนาคตไม่ว่าจะเป็นโจเซฟบราซิลีก็ได้และเขาก็พร้อมที่จะเจอกับทุกๆคนครับ This next question is also for Hamidi, and it is from Main Stand. With a win over Prajanchai, how far away would you be from a shot at the winner of Jonathan DeBella and Daniel Williams? Can I have the question again? Can you repeat the question? Of course. The question is from Main Stand. With a win over Prajanchai, how far away would you be from a shot at the winner of Jonathan DeBella and Daniel Williams? Ok, après avoir gagné. En fait, après avoir gagné Jonathan, comment vous pensez de gagner contre Prajanchai cette fois-ci? Prajanchai, je me suis entraîné pour le battre. Je me suis entraîné pour le battre, c'est un combat en kickboxing. Ça aurait été en Muay Thai, ou en kickboxing, pour moi, ça change rien. Je suis venu ici pour gagner. Et après l'avoir battu, je vais boxer pour le titre. Prajanchai, c'est le champion intérimaire en Muay Thai. Que ce soit en Muay Thai ou en kickboxing, je boxe n'importe qui, que ce soit pour le titre ou non. โอเคค่ะอามิดีบอกว่านะคะเขาไม่ได้แคร์อะไรมากมายนะคะคือเขาจะชกกับคนไหนก็ได้อะค่ะแล้วก็เขามาที่เนี่ยเพื่อที่จะชนะอยู่แล้วก็คือเขาไม่ได้แคร์ค่ะว่าจะชกกับใครถ้าจะชกกับพระจันทร์ฉายก็ไม่มีปัญหาค่ะเขาก็จะชก So what Hamidi said that he doesn't really look into who else that he want to fight or who want to fight in the future. He's ready to fight with anyone. And actually, Hamidi came for this Friday to win. These next two questions are for Prajanchai. The first one from Konko Moy. What are your thoughts on the Superlek and Rodtang fight? Who do you think will win? And would you ever move up in weight to fight either of them? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามสำหรับพระจันทร์ฉายครับคิดยังไงกับไฟท์ของซูเปอร์เล็กกับรถถังครับแล้วในอนาคตเนี่ยคิดว่าเราอยากจะเพิ่มน้ำหนักเพื่อขึ้นไปสู้กับพวกเขาบ้างไหมครับก็สำหรับไฟท์รถถังซุปเปอร์เล็กครับก็จะเป็นไฟท์ประวัติศาสตร์ที่มวยไทยต้องจารึกไว้เลยครับ
ราะมันเป็นไฟท์ที่สำคัญมากๆสำหรับทั้งคู่ของนักมวยทั้งคู่ของนักสู้ทั้งคู่ครับผมก็ส่วนในเรื่องที่ว่าผมจะปีนเวทขึ้นไปไหมมันก็อยู่ที่อนาคตน้ำหนักตัวผมครับถ้ามีโอกาสก็อาจจะเพิ่มเวทขึ้นไปต่อยในรุ่น ที่มันเพิ่มรุ่นเดียวกับพวกรถถังอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ยังไม่ขอพูดถึงเรื่องอนาคตขอทำหน้าที่ในวันที่22นี้ให้เต็มที่ดีกว่า Prajanchai said that the fight between Superlek and Rodtang, this is a historical fight, and it's a really important fight for both Rodtang and Superlek. About climbing up the weight and one day face either of the fighter, he said that depends on the future. Right now, he just want to focus on this Friday fight. This next one again is for Prajanchai from Daily News. This will be your first kickboxing bout. You have experience in boxing, lots of experience in Muay Thai. Do you think you will have trouble with the new rule set? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามสำหรับพระจันทร์ฉายนะครับครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เราต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับคิดว่าเราจะสามารถทำออกมาได้ดีไหมครับเราจะมีปัญหากับกฎกติกาคิกบ็อกซิ่งหรือเปล่าครับก็จริงๆแล้วไฟล์นี้ก็ไม่เป็นครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตของผมเลยที่ได้ต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับผมก็คิดว่าไม่ว่าเกมในวันศุกร์นี้ครับว่าจะแพ้หรือชนะครับผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนครับผมแล้วก็ผมจะไม่ได้กังวลเรื่องสำหรับกติกาครับไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยครับผมก็แต่ละไฟท์ครับผมก็ฝึกซ้อมจะไม่เหมือนกันเลยครับอย่างไฟท์นี้ต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็จะซ้อมในกติกาคิกบ็อกซิ่งอย่างเดียวครับไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับมวยไทยครับผมก็ไม่มีผลแน่นอนครับผมสำหรับกติกาคิกบ็อกซิ่งครับก็เดี๋ยวเราก็ไปวัดกันบนเวทีวันที่22นี้ครับPrajanchai said that this is his first time in his life fighting in kickboxing. No matter win or lose, he's sure that this is going to be a very fun fight. So he's not worried at all. Every time that he goes on stage, either it's going to be a kickboxing or Muay Thai. He's been trained himself in kickboxing rules for all this time to prepare himself for this fight. So it all depends on the stage. Wait and cheer him on. All right, next question. We're going to open the floor to Nick and South China Morning Post. Hey guys, I just got a question for Prajanchai. I asked Chatri earlier when he was on the press conference if he wants to do still Prajanchai versus Joseph Naseri to unite the titles or unify the titles. And he said, yes, that is the plan. I think he said it would be in January. Just wanted to ask Prajanchai his thoughts on this matchup against Naseri. ครับคำถามนี้เป็นคำถามสำหรับพระจันทร์ฉายนะครับเมื่อสักครู่นี้เรามีการคุยกับคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงนะครับในเรื่องของการ unification ของเข็มขัดที่ตัวพระจันทร์ฉายเนี่ยจะได้เจอกับโจเซฟบราซิลีซึ่งคุณชาตรีบอกว่าแน่นอนครับเขาอยากจะให้เกิดขึ้นและน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราของปีหน้าก็อยากจะถามความเห็นของตัวพระจันทร์ฉายเองครับว่ารู้สึกยังไงก็ก่อนอื่นแล้วก็ต้องขอบคุณบอสชาตรีครับผมก็แล้วก็ดีใจครับที่จะได้ต่อยกับโจเซฟบราซิลีครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเข็มขัดเส้นเนี้ยที่ผมได้มาล่าสุดคือเป็นเข็มขัดเฉพาะการรุ่นสตอวีแต่ผมอยากได้เข็มขัดเส้นจริงจากโจเซฟบราซิลีครับผมอยากจะลองดูกับเขาอีกสักครั้งครับผม Prajanchai said that he felt happy and would like to thank Kun Chatri for the opportunity for this fight. What he previously fought and got is the interim world title, and so he won the real belt on his shoulder right now, and he want to get that belt back from Joseph Brasili in the coming future. All right, thank you, Nick. South China Morning Post for that question. Our last question here goes to Lumpini and Muay Thai 7. This one's for Prajanchai. Akram knocked out Jamhad. How do you think you'll defeat him this Friday? ครับคำถามนี้เป็นคำถามสำหรับพระจันทร์ฉายนะครับวันศุกร์นี้เนี่ยเราจะได้เจอกับอาครัมครับผมซึ่งเขาเคยน็อกเอาท์จอมโหดมาแล้วตัวพระจันทร์ฉายคิดว่าจะเอาชนะเขาได้ยังไงครับก็สำหรับเกมในวันนั้นเรายังไม่รู้ครับว่าวันนั้นที่เขาต่อยกับพี่จอมโหดก็คือเขาต่อยในกติกามวยไทยครับแต่ส่วนตัวเองก็ได้ดูในไฟท์ที่เขาต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ศึกษาการต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งเขามาแล้วก็ผมคิดว่าเกมในวันศุกร์นี้น่าจะสนุกแน่นอนครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผมรับรองว่าความมันความสนุกความเร้าใจเกิดขึ้นแน่นอนครับในวันที่22นี้
So he said that Prajanchai said that he knows that Akram has beat Jomhot before, but that is in the Muay Thai rule. So fighting with Akram this time, he also studied Akram fighting in kickboxing as well. So he thinks that this is going to be a very fun fight. No matter win or lose, he promised you that this is going to be a very entertaining and explosive fight. All right, on that note, that ends the virtual press conference for Prajanchai versus Akram Hamidi. Big thank you to both men. After Prajanchai and Hamidi, we have up next the left meteorite Kulabdam. He faces John Wayne Noy, Tyson Harrison. ครับผมก็ขอขอบคุณเวลาของพระจันทร์ฉายกับอาครามมากครับผมในวันนี้นะครับที่มาให้เราสัมภาษณ์ครับในคู่ต่อไปครับจะเป็นการสัมภาษณ์กุหลาบดำแล้วก็ไทสันแฮร์ริสันครับรอสักครู่ครับ All right. Tyson Harrison and Kulabdam up next. That was Prajanchai, the interim strawweight Muay Thai champion. I asked him a question there about facing Joseph Naseri, unifying those titles. Pretty standard answer he gave, but appreciate it nonetheless. John, I believe you were about to answer a previous question on Rodtang. I don't know if you still want to. Let me see if I remember what I was even going to talk about. It was about his him not training as hard as everybody else and taking days off and playing other sports. I think it's fine. I think it helps preserve his chin. He already had like a phenomenal chin, right? And then he doesn't spar anymore, which I think it just makes it better. So if Superlek goes out there and like clean, cold knocks out Rodtang, it just shows you how much power Superlek has, right? Because no one else has been able to do it. So we'll see, man. But I think, yes, I think it does have a good effect on him. And he's been training since he was what, like a kid, right? So imagine how many years he's already trained and he knows, you know, like what works and what doesn't work. And he's been in so many fights where his experience trumps everything. So I could see why he's at that point in his career where he doesn't want to spar that much or even train that much, you know, but people are going to criticize no matter what, right? Yeah, I think, look, let's see what happens in the fight. If he looks awful and gets outclassed by Superlek, then I'm sure people will point to this stuff, these comments that he didn't train hard, he didn't prepare for Superlek. You know, Superlek is not Edgar Tabares, he's not this and that. And we'll see, like if he goes in there and beats Superlek without training, you know, that's total vindication for him. So, it just shows you the level that he's at. Yeah, if anything, you're right. Yeah, it just shows the fact. Right, ladies and gentlemen, so please help me welcome John Wayne Noy, Tyson Harrison, and the left meteorite Kulabdam. That is going to be an absolutely insane showdown. To the media, once more, don't forget to send in your questions. Raising your hand. Sorry, Frank, but raising your hand on the bottom of your screen there. ครับผมสำหรับการสัมภาษณ์นักกีฬาคู่ต่อไปครับจะเป็นการสัมภาษณ์กุหลาบดำแล้วก็จอมเมนน้อยครับไทสันแฮร์ริสันเช่นเดิมครับสำหรับใครที่มีคำถามครับอย่าลืมใช้ฟังก์ชันในการยกมือในซูมได้เลยครับ All right, our first question goes to Muay Thai. This one's for Kulabdam. Tyson Harrison has great knee attacks. How do you plan on getting past them to use your punches? ครับคำถามแรกนะครับเป็นคำถามที่ถามกุหลาบดำครับคู่ต่อสู้ของเราในวันศุกร์นี้คือไทสันแฮร์ริสันซึ่งเขามีการใช้เข่าที่อันตรายมากๆเราคิดว่าเราจะรับมือไทสันแฮร์ริสันยังไงบ้างครับก็ไฟล์นี้ก็วางแผนมาสู้ทุกลูกครับ Kulabdam said that he's ready for anything that Tyson bring this time. This next question is for Tyson from Sport Kita. It seems you're getting closer and closer to winning a one contract. Do you think a win over Kulabdam would earn you the six-figure contract into One's global roster? Yeah, for sure. I definitely believe after I get this win, I will be signed to the big stage.
คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามไทสันแฮริสันครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเข้าใกล้ถึงสัญญามากแค่ไหนครับผมและการที่จะเอาชนะกุหลาบดำในวันศุกร์นี้จะทำให้เขาได้เซ็นสัญญาเลยหรือเปล่าซึ่งตัวไทสันบอกครับผมว่าแน่นอนครับผมการชนะกุหลาบดำในวันศุกร์นี้ถ้าเขาทำได้เนี่ยเขาจะได้เซ็นสัญญาแน่นอนครับ This next question is from channel 7 HD Media and it goes to Kulabdam. If you beat Tyson and Mungtai wins his fight against Yodlekpet, would you want to rematch Mungtai next? เป็นคำถามที่ถามกุหลาบดำนะครับผมถ้าวันนี้ในวันศุกร์นี้เราสามารถชนะไทสันแฮริสันได้เนี่ยแล้วในอนาคตครับผมลองมองไปในการที่จะไปรีแมตช์กับยอดเหล็กเพชรหรือเปล่าครับก็จุดเนี้ยตรงเนี้ยครับก็คือว่าศุกร์เนี้ยผมจะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดก่อนครับไม่ว่าผลแพ้ชนะยังไงนะครับในไฟต์ต่อไปก็แล้วแต่บอสครับจะจัดให้ผมเจอกับใครครับ Kulabdam said that on this coming Friday, he will focus on this fight first. He will do his best, win or lose. He will dedicate it to this fight. And in the future, it depends on whoever that One Championship team want him to face. Bangkok Post with our next question. This one goes to Tyson. If you defeat Kulabdam, which bantamweight fighter would you want to face next? Look, I'm honestly not bothered. Everything's been working out so far, so I'm just whoever they want. I'm happy to fight anyone, and I just love it so much. So I'm ready for anyone. คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามไทสันแฮริสันครับผมว่าถ้าสามารถเอาชนะกุหลาบดำได้นะครับผมอยากจะสู้หรือเจอกับใครในกติกาแบนตัมเวทอีกหรือเปล่าในน้ำหนักแบนตัมเวทอีกหรือเปล่าซึ่งตัวไทสันแฮริสันตอบว่าเขาเนี่ยมีการเตรียมตัวมาพร้อมครับผมและเขาก็พร้อมที่จะเจอกับใครก็ได้ในอนาคต This next question goes to Lumpini and Muay Thai 7. The floor is yours. All right. We're going to move along. The next question goes to the South China Morning Post. Nick, please go ahead. All right, yeah, just a couple for Tyson here. Yeah, you were asked there about possibly winning a contract. You know, I did ask. I think you're muted. Am I? Oh. Can you hear me now? Okay, cool. Yeah, just a couple questions for Tyson. I had Chatri was here earlier on the press conference, and you know, I asked him if he expected you to win a contract if you win, and he said, yeah, he rates you very highly. You know, what's it like hearing such words of encouragement from the big boss? Well, yeah, that gave me chills hearing that. But yeah, I've been in contact with Chatri via Facebook. Yeah, he definitely is impressed with me, and I just continue to just do what I do and just put my complete heart into this, and the hard work will pay off. So I'm ready for that. And just one more from me for you, Tyson. Obviously, you're taking a lot of inspiration from the man himself, John Wayne Parr. That's your nickname, John Wayne Noi. What's it like having so much support from him, a very revered figure around the world of combat sports? Yeah, it's amazing. Although I'm trying to, make my own path as well, it's just awesome to have such a legend behind me, and I'm grateful to be able to take on his legacy also. Thank you. Good luck, guys. ครับนี่เป็น2คำถามที่ถามกับทางไทสันแฮริสันไปนะครับคำถามแรกครับเขาถามในเรื่องของว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีการคุยกับคุณชาตรีซึ่งคุณชาตรีก็มีพูดถึงในเรื่องของคอนแทรคของทางไทสันแฮริสันด้วยและเขาคิดว่าไทสันแฮริสันเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ถ้าเกิดได้คอนแทรคถ้าเกิดชนะกุหลาบดำได้ในครั้งนี้ตัวไทสันเนี่ยเขาก็บอกเขารู้สึกดีมากๆครับผมที่มีบิ๊กบอสอย่างคุณชาตรีเป็นคอยส่งกำลังใจและแรงเชียร์ให้กับตัวไทสันแฮริสันครับส่วนคำถามที่2ครับผมก็คือคำถามที่ถามไทสันว่าจอมเมนพาเนี่ยเขาก็มีการส่งแรงสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกับตัวจอมเมนน้อยหรือไทสันแฮริสันของเราแล้วเขาถามว่ารู้สึกยังไงบ้างตัวไทสันแฮริสันตอบว่าเขารู้สึกเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆครับผมที่มี
นักสู้นักกีฬาที่เป็นระดับตำนานที่คอยส่งกำลังใจเชียร์ให้เขาและตัวเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สืบทอดชื่อเสียงของคำว่าจอห์นเบนน้อยนี้ได้ด้วยในอนาคตครับ All right, this next question is from Waisad to Kulabdam. You were once a top-ranked bantamweight fighter and won. How important is it for you to get back in the rankings and compete for the belt against Haggerty? ครับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากถามกุหลาบดำครับตัวกุหลาบดำเองเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่อยู่ในแรงกิ้งแบบขั้นสูงสุดหรือว่าตัวท็อปเลยของแบนตัมเวทครับเลยอยากจะถามว่าตัวกุหลาบดำเองเนี่ยมองศึกในครั้งนี้มีความสำคัญมากแค่ไหนครับแล้วมองไปถึงอนาคตในการสู้กับจอนาธานแฮกเกอร์ตี้ด้วยหรือเปล่าใช่ครับก็คือในไฟท์เนี้ยจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองครับถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ก็เราก็จะมีก้าวไปอีกขั้นครับคือขึ้นไปอีกจุดหนึ่งครับเพื่อที่จะไปท้าชิงกับแฮกเกอร์ตี้ครับ Kulabdam said yes, he see this fight as a big stepping stone for him to improve himself and one day face Jonathan Haggerty. We have one more question here from Kausad to Kulabdam. How do you think a fight between you and Haggerty would go? ครับเป็นคำถามที่อยากถามกุหลาบดำครับแล้วถ้าในอนาคตครับมีโอกาสที่กุหลาบดำจะได้เจอกับจอนาธานแฮกเกอร์ตี้คิดว่าไฟท์ในวันนั้นเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงครับถือว่ารู้สึกดีมากเลยครับที่ได้เจอกับนักชกแชมป์โลกนะครับณจุดนั้นณวันนั้นถ้าผมก้าวไปถึงจุดนั้นผมมองว่าไฟท์การชกจะออกมาสนุกดุเดือดแน่นอนครับKulabdam said that if that day comes, if he ever got the chance to fight with Jonathan Haggerty, he will feel so happy to be facing the champion, and he thinks that the fight is going to be very explosive and fun. All right, that wraps up the virtual press conference for Kulabdam and Tyson Harrison. Good luck to you both, gentlemen. And to the media joining us, do not go anywhere. Up next is Mungtai versus Yodlekpet. ครับผมก็อยากจะขอบคุณเวลาของทั้งกุหลาบดำแล้วก็ไทสันแฮร์ริสันมากนะครับที่มาสัมภาษณ์กับเราในวันนี้ครับคู่ต่อไปครับผมจะเป็นการสัมภาษณ์ยอดเหล็กเพชรและเมืองไทยครับ All right, yeah. I think we're back for a little bit. Mungtai and Yodlekpet next up, as the guys said. And then it is the main event. It is Rodtang and Superlek. No, sorry, I'm wrong. It's Seksan and Amir Naseri, I believe. Don't listen to me. But I can't remember what we were talking about before. So maybe we just see what else is up. Ego Kind, on the same topic, I think Rodtang training hard thing. Well, he does. All right, up next. All right. Is Mungtai and Yodlekpet, 2 Lumpini Stadium world champions going head-to-head. This is going to be another fantastic bout. This card is really one of the best cards that One Championship has ever put together. Please give us a moment as the questions start to roll through. ครับสำหรับคู่ต่อไปครับจะเป็นการสัมภาษณ์คู่ของเมืองไทยแล้วก็ยอดเหล็กเพชรครับซึ่งทั้งคู่นั้นเคยเป็นถึงมีดีกรีถึงแชมป์ลุมพินีทั้งคู่ด้วยนี่เป็นการ์ดหรือว่าเป็นคู่ที่ดีที่สุดที่เราเคยมีมาในรายการวันลุมพินีเลยครับเช่นเคยครับสำหรับใครที่อยากจะถามคำถามครับสามารถใช้ฟังก์ชันยกมือในซูมได้เลยครับ First question is from Sanuk. This one is from Mungtai. Do you feel like you can easily beat Yodlekpet, or do you think he will be more motivated than ever to win? คำถามแรกนะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามทางด้านเมืองไทยครับผมคิดว่าเราจะเอาชนะยอดเหล็กเพชรได้แบบง่ายๆเลยไหมครับผมหรือคิดว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยเขาจะเตรียมตัวมาดีเพื่อที่จะเอาชนะเราให้ได้เหมือนกันก็
เอาชนะยอดเหล็กเพชรไฟล์นี้ผมก็คิดว่าไม่น่าง่ายครับ แต่ว่าก็จะพยายามเพราะว่าผมก็เตรียมตัวมาไฟล์นี้รู้สึกว่าร่างกายและจิตใจดีเป็นพิเศษครับผม He said that fighting with Yodlekpet this time it's not going to be easy, but he is feel confident both physically and mentally to fight with Yodlekpet. Thank you, Frank. Our next question goes to MGR Online. This one's for Yodlekpet. If you beat Mungtai, who do you want to face next in one championship? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามยอดเหล็กเพชรครับถ้าในวันศุกร์นี้สามารถเอาชนะเมืองไทยได้มีใครไหมครับในอนาคตที่เราอยากจะสู้เป็นคนต่อไปครับแล้วแต่ทางโปรโมเตอร์ดีกว่าครับยังไม่เลือกผู้ต่อยดีกว่า Yodlekpet said that it all depends to the promoter and one championship who they want Yodlekpet to face, so he doesn't really think or put some thought into that yet. Got it. The next one is for Beam Report. The floor is yours. ครับก็จะสอบถามครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรนะครับที่เราเคยเจอกับเมืองไทยเนี่ยในรูปแบบของมวยไทย5ยกมา2ครั้งก็คือแพ้ทั้ง2ครั้งการเจอกันในครั้งนี้ครับเป็นการต่อยในรูปแบบของนวมเล็กที่เป็นแบบ4ออนนะครับครั้งนี้นี่ยอดเหล็กเพชรคิดว่ามันต่างจากเดิมหรือว่ามีความมั่นใจที่จะเอาชนะหรือว่าแจ้งเกิดจากการที่เคยแพ้มา2ไฟล์แล้วไฟล์นี้คิดว่าจะชนะได้ไหมครับยอดเหล็กเพชรครับว่ามันต่างจากเดิมครับก็รูปแบบพันธุ์ก็ไม่ใช่นวมเกิดนิ้วเสียวนะเพราะไฟนี้ผมคิดว่าผมต้องแจ้งมือให้ได้ครับแล้วคิดว่าเกมการชกกับเมืองไทยสุกนี้ครับผมจะจบในรูปแบบครบยกที่ต้องดูในเรื่องของคะแนนหรือว่าจะจบแบบมีการน็อกเอาท์ครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องดูเมืองไทยด้วยครับว่าเราจะมารูปแบบไหนครับครับผมยังไงก็ขอให้โชคดีครับ So this question is for Yodlekpet. The first question is Yodlekpet has faced Muay Thai in 5-round big glove rule set before and he lost twice. So is it going to be any different fighting with Muay Thai again using the small glove and 3-round Muay Thai, which he said that it will be different for sure. He will have his revenge on this Friday. The second question is that how Yodlekpet thinks that this fight is going to turn out to be. Would there be a knockout? He said that he is not sure yet. He has to see what is going on the stage and what kind of plans that Muay Thai brings to face Yodlekpet. Our next, our next question is from the nation. This one goes to Mungtai. Do you feel confident knowing you already beat Yodlekpet twice, or are you expecting a different Yodlekpet this time around? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามเมืองไทยครับผมตัวเมืองไทยเองเนี่ยเคยเอาชนะยอดเหล็กเพชรมาแล้วถึง2ครั้งนะครับคิดว่าในไฟท์ในครั้งนี้จะออกมาเป็นยังไงครับผมคิดว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยเขาจะเป็นนักสู้ที่เก่งกว่าเดิมที่เราเคยเจอหรือเปล่าครับก็จากที่ติดตามไฟล์ล่าสุดก็เขาดีขึ้นอยู่พอสมควรครับผมมีลูกแรงขึ้นหนักขึ้นครับแต่ว่าผมก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกันครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็สนุกแน่นอนครับไปที่จะเจอกันเนี่ยสุกนี้Mungtai said that watching from Yodlekpet fighting last time he saw that Yodlekpet has been improving himself a lot and he is better as a fighter. But this time Mungtai said that he also trained very hard to ready and face Yodlekpet too. We have one more question here from Mungtai from Muay Thai Hero. Yodlekpet is 4-0 in one Lumpini. How do you plan on stopping his winning streak? เป็นคำถามที่อยากจะถามทางด้านเมืองไทยนะครับตัวยอดเหล็กเพชรเองเนี่ยครับผมเขามีสถิติชกในรายการวันลุมพินีของเราเนี่ยชนะ4ครั้งติดและยังไม่เคยแพ้ในรายการวันลุมพินีเลย
ตัวของเมืองไทยครับคิดว่าเราจะเอาชนะเขาหรือจะหยุดสตรีทการชนะของเขาเนี่ยได้ยังไงครับก็ผมคิดว่าจากดูฟอร์มเขาดีมากครับ แต่ก็ด้วยที่เราเคยชนะมาด้วย แล้วรูปร่างอะไรเราก็ดีสูงยาวกว่า ก็สนุกครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ผมคิดว่าผมจะทำให้ดีที่สุดผมคิดว่าสนุกแน่นอนครับไฟล์นี้ครับ So he said that seeing Yodlekpet with his streak, he performed really well on One Lumpini. But Muay Thai has beat him before, and Muay Thai thinks that he got the range. He is taller, so he thinks that no matter what happened, this Friday fight is going to be really fun, and he will give it his all. One last question here. This one goes to Bangkok Post. Floor is yours. ฮัลโหลสวัสดีค่ะจากบางกอกโพสต์นะคะจะสอบถามยอดเหล็กเพชรนะคะหลังจากที่ได้เห็นเพื่อนร่วมอาชีพอย่างเสกสรรได้เซ็นสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพไปแล้วมองว่าถ้าเราจะได้เปลี่ยนชีวิตอย่างเราของเราอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าคิดว่าเราสมควรจะได้รับการเซ็นสัญญาไหมหากเอาชนะเมืองไทยซึ่งเป็นนักกีฬาที่เคยต่อยวันเวทีใหญ่มาแล้วอะค่ะถ้าผมชนะก็สมควรที่จะได้รับสัญญาก็ต้องชนะเสียครับก็จะได้ผมคิดว่าได้แน่นอนได้ค่ะขอบคุณค่ะขอให้โชคดีนะคะ So this question from Bangkok Post asking Yodlekpet that seeing some of his friends like Seksan got the contract and really changed his life with the contract. Do Yodlekpet see himself a chance to get this contract as well? Which Yodlekpet said that definitely, if he performed well this Friday, he thinks that he himself will get the contract. All right, that ends it from Mungtai versus Yodlekpet virtual press conference. Do not go anywhere. Up next is the co-main event: Seksan, the man who yields to no one, versus Amir Naseri. ก็อยากจะขอขอบคุณยอดเหล็กเพชรครับที่มาให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ All right. Co-main event coming up. Okay. Seksan and Amir Naseri, yeah. All right. Sorry, I think I was answering a question before from Ego Kind. Yes, so Rodtang is not saying he's not training hard for Superlek. Yes, he was talking about Tabara's fight, but I don't get the sense, John, that he's training full throttle for this fight either. You know, he's not at Fairtex, he's not at Jit Mungnon, he's with his wife's family's gym, and I feel he's coming in a little bit undercooked, but maybe that's just... We're speculating, you know, but the thing is, like, I could see him. He's saying that he's training for this fight, but if you compare it to what he did against Tabarez, yes, he's training much more. He's only trained 2 days, right? If you compare camps, I'm pretty sure he's training more. But is it enough? You know what I mean? Against like that caliber of talent, because you go from Tabarez to Superlek. That's a big jump, man. Yeah, that is a big jump. Sorry, just messaging my boss. That's a super huge jump, and I think it's all right. Up next is our co-main event. Shut up again. Seksan fresh job picking up the $100,000 contract until one championship takes on multiple-time Muay Thai world champion Amir Naseri. Welcome to the live press conference. Please give us a moment as we wait for our questions. Good to see you. แล้วสำหรับนักกีฬาคู่ถัดไปครับจะเป็นการสัมภาษณ์ระหว่างคนไม่ยอมคนครับเสกสรร อ.ขวัญเมืองกับอาเมียนาซิรีครับผมเช่นเดิมครับถ้าใครมีคำถามนะครับพี่น้องสื่อมวลชนท่านใดสามารถใช้ฟังก์ชันในการยกมือเพื่อที่จะเตรียมคำถามได้เลยครับ All right, the first question goes to Concord Muay. This one's for Seksan. 3 of your countrymen around your weight class are fighting on the same night: Mungtai, Kulabdam, and Yodlekpet.
would you be interested in rematching any of them in the future? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่จะถามเสกสรรนะครับผมก็ในคืนวันศุกร์นี้ครับก็นอกจากที่จะได้เจอกับอาเมียร์นาซีรีแล้วเนี่ยเรายังจะได้เคยเจอคู่ปรับอย่างเมืองไทยแล้วก็ยอดเหล็กเพชรด้วยนะครับผมในอนาคตครับเรามีมองไปถึงว่าเราอยากจะกลับไปหรือว่าอยากจะลองเจอกับพวกเมืองไทยกับยอดเหล็กเพชรอีกหรือเปล่าครับก็ตรงนั้นก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ครับผมสำหรับผมก็ตอนนี้ก็ชกได้หมดครับกับใครครับผมก็อยู่ที่ผู้ใหญ่จะพิจารณาครับผม Seksan said that it all depends on one championship and the promoter who he wants to face. He's ready to face anyone. The next question goes to Channel 7 HD. The floor is now yours. Amir, if you can beat Seksan this time, where does that put you in one championship? Well, I believe that Seksan's been on a really good run, and obviously he's a great fighter. I think getting this win would really make a statement for me, and show everyone that I can fight some of the best guys in this division. And yeah, I feel like this is a win that could really put me up there and prove to everyone that I'm here to fight the best guys. Thank you very much. Let's hope the best for you. Thank you. ครับคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ถามอาเมียร์นาซิรีครับคำถามคืออยากจะทราบว่าถ้าสามารถเอาชนะเสกสรรได้ในวันศุกร์นี้จะทำให้อาเมียร์เนี่ยไปอยู่จุดไหนในวันแชมเปี้ยนชิพครับซึ่งตัวอาเมียร์เนี่ยบอกว่าทางเสกสรรเองเนี่ยเป็นนักสู้ที่เก่งมากๆการที่จะเอาชนะเขาได้เนี่ยเป็นการพิสูจน์ตัวเองเลยแล้วก็เป็นการสร้างชื่อให้ตัวเองว่าตัวอาเมียร์นาซิรีเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในนักสู้ที่เก่งที่สุดเหมือนกันRight, next one is from Kausad. This one goes to Seksan. You're a very exciting fighter and a great addition to One Championship. How far away do you think you are from competing for a One World title? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามทางเสกสรรครับเสกสรรเองเนี่ยเป็นนักกีฬาที่น่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็สู้ได้สนุกมาตลอดครับแต่อยากถามเสกสรรครับว่าในอนาคตเนี่ยคิดว่าเราใกล้แค่ไหนครับที่จะมีโอกาสได้ชิงเข็มขัดกับนักกีฬาท่านอื่นครับครับผมสำหรับชิงเข็มขัดนี่ผมยังไม่คาดหวังครับผมอยากทำฟอร์มของผมมาแบบให้ดีที่สุดครับผมก็อยากทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับผมส่วนเข็มขัดนี่ผมยังไม่คาดหวังครับผม Seksan said that he doesn't really put any thought into getting a belt yet. He just want to perform well with every fight that he has to go out. One more question here for Seksan from Low Kick MMA. This will be your first fight since winning the contract to One Championship. How important is it for you to perform at your best and score another finish? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากถามเสกสรรครับผมในไฟท์ในวันศุกร์นี้ครับจะเป็นครั้งแรกเป็นไฟท์แรกของเสกสรรที่หลังจากที่เราได้สัญญามาครับไฟท์นี้ครับมีความสำคัญมากแค่ไหนต่อตัวเสกสรรแล้วก็มันมีความสำคัญยังไงครับกับการที่จะเอาชนะน็อกได้ครับผมก็ไฟท์นี้ถ้าผมชนะก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมเพราะว่าหลังจากที่ผมได้รับสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพก็เป็นไฟท์แรกที่ผมได้รับชัยชนะแล้วก็เป็นการชนะครั้งที่6ติดต่อกันครับผม He said that fighting with Amir and this is his first fight after getting the contract, so it's very important to get that win, and this will keep his streak, and this will be a 6 win and 0 loss in his joint one win winning. Our next question will go to Kao Sod. สวัสดีครับคำถามนี้ให้อาเมียนะครับอยากถามว่าจากข่าวสดนะครับอยากถามว่ามีแผนจะชนะเสกสรรยังไงบ้างครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเสกสรรยังไม่เคยแพ้ใครในลุมพินีเลยครับ
So this question is for Amir. How do you plan to beat Seksan? Because so far, Seksan in One Lumpini, he's never lost to anyone. Yes, yeah, he's a great pressure fighter. He likes to come forward. But you know, I think like any fighter, we also have our flaws. So my team, my trainers, and I have been working on a game plan to give Seksan a great fight and come out on top. So we've been working really hard, and I believe that we have what it takes to perform and get the win. ครับทางอาเมียตอบนะครับผมว่าเขาทราบดีครับผมว่าเสกสรรเนี่ยเป็นนักสู้ที่เก่งมากแล้วก็เป็นนักสู้ที่เป็นมวยเดินตลอดเดินเข้าหาคู่ต่อสู้ตลอดไม่เคยถอยนะครับแต่เขาบอกว่านักสู้ทุกคนครับมันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันซึ่งทางอาเมียเองเนี่ยเขาก็มีการวางแผนกับทีมของเขาแล้วก็มีการฝึกซ้อมเพื่อที่จะเอาชนะเสกสรรในครั้งนี้ให้ได้ครับขอบคุณครับ Next question goes to Conco Moy. สวัสดีครับผมบินจากคนความมวยนะครับก็อยากจะสอบถามครับเสกสรรครับก็เป็นเรียกว่าเป็นนักกีฬาในวันลุมพินีคนเดียวแล้วก็คนแรกครับที่สร้างสถิติชนะรวด5ไฟต์แล้วก็เก็บโบนัสครบทั้ง5ไฟต์ครับซึ่งวันศุกร์นี้ครับจะเป็นไฟต์ที่6นะครับโดยส่วนตัวเสกสรรคิดว่าในไฟต์ที่6นี้จะถึงเนี้ยมั่นใจไหมครับที่จะคว้าโบนัสเป็นไฟต์ที่6ติดต่อกันแล้วก็มีความกดดันมากน้อยขนาดไหนครับผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับผมแต่ว่าในวันนั้นนะผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็อยากชกให้สนุกเพื่อพี่น้องแฟนมวยครับส่วนเงินโบนัสอยู่ที่ทางผู้ใหญ่ที่จะพิจารณาครับผมครับผมขอบคุณมากครับ So this question go to Seksan. The question is, Seksan is the first and the only one who has a 5 winning streak and also got bonus from every fight he fought in One Lumpini. So how confident is he that he's gonna get another bonus this time? Which Seksan answered that he is not too sure that he will get another bonus. His focus right now is to make this fight very entertaining for the fans. And then our next question goes to Lumpini Muay Thai 7. สวัสดีครับคำถามนี้สำหรับเสกสรรนะครับอยากจะถามเสกสรรว่าในฐานะที่เคยชกกันมาแล้วทั้งซูเปอร์เล็กและก็รถถังคาดเดาว่าวันพรุ่งนี้ครับเกมของซูเปอร์เล็กกับรถถังมันจะเป็นแบบไหนครับสำหรับคู่นี้ครับระหว่างน้องซุปเปอร์เล็กกับน้องรถถังครับก็เป็นน้องที่น่ารักทั้งของ2คนครับผมว่ามวยคู่นี้นี่รูปเกมจะออกมาแบบสนุกดุเดือดแน่นอนครับส่วนผลแพ้ชนะนี่ผมยังการันตีไม่ได้ครับผมว่าคู่นี้เป็นคู่มวยที่แฟนมวยรอดูกันมากครับทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกครับผมก็สำหรับคู่นี้ผมว่ารูปเกมจะออกมาสนุกดุเดือดแน่นอนอยากให้พี่น้องแฟนมวยรอติดตามครับขอบคุณมากครับครับผม This question goes to Seksan. The question is, Seksan has fought with both Superlek and Rodtang before. So how did Seksan think that this fight is going to turn out? He simply said that this fight is going to be very entertaining. And on who win and who lose, Seksan said that he can't guarantee. But he wants to make sure that everybody is tuned in for this Friday because this is such a historical fight. And people around the world will be waiting for this fight. And one last question. This one goes to Channel 7 HD. Please go ahead. ครับอยากจะสอบถามบางสารนะครับว่าตอนนี้ต่อยอยู่ที่น้ำหนักแคชเวทอยู่นะครับอยากจะขยับขึ้นมาเป็นแบนตัมเวทหรือลดลงมาเป็นไฟเวทไหมครับแล้วถ้าเกิดลดลงมาเป็นไฟเวทอยากจะลองเจอกับรถถังดูสักครั้งไหมครับครับสำหรับถ้าน้ำหนัก135 ปอนด์นี่ผมก็ขอผ่านก่อนครับผมเพราะว่าน้ำหนักนี้นี่คิดว่าเราทำยากแล้วครับผมก็ไม่อยากทรมานตัวเองด้วยครับผมเพราะว่าอยากชกน้ำหนักที่ตัวเองชอบครับผมเพราะว่าน้ำหนัก140 ปอนด์นี่เป็นน้ำหนักที่ผมชอบแล้วก็ถ้าผม
เลือกน้ำหนักนี้140ปอนด์นี่ทำให้ผมการชกของผมนี่มันดูแบบดุดันแข็งแกร่งอย่างนี้ครับผมแต่ว่าถ้าไป145ปอนด์นี่สำหรับผมว่ามันใหญ่เกินไปครับถ้าไปชก145ปอนด์นี่ผมพูดจริงว่าผมร่างกายผมไม่ไหวครับไปปะทะกับเขาไม่ไหวสู้เขาไม่ได้จริงๆครับ So this question goes to Seksan. Right now, Seksan fought in the catch weight. Would he be interested in fighting in bantamweight at 145 pounds? Which Seksan said that 145 pound or bantamweight is still a difficult thing for Seksan to fight in. He thinks that he is more comfortable fighting in 140 pound weight. So this also allows him to be a very entertaining and explosive fighter and the greatest striker. So 145 pounds right now is too big for him. It's too difficult. All right, thank you, Frank. Ladies and gentlemen, that wraps up our co-main event virtual press conference interview. The man who yields to no one versus Amir Naseri. That's going to be an amazing co-main event. Up next is going to be our main event, Rodtang versus Superlek. Last one, that's going to be two of the best of our generation. Do not go anywhere. They join us shortly. ครับเราอยากจะขอบคุณเวลาทั้งเสกสรรและก็อาเมียนาซีรีครับผมที่มาร่วมสัมภาษณ์กับเราในวันนี้ครับในคู่ถัดไปครับเป็นคู่เมนอีเวนต์ของเราครับรถถังกับซูเปอร์เล็กครับ Okay, yes. We have Rodtang and Superlek finally up next, the main event. What you've all been waiting for. So stick around for one last interview. It's been a long 2 hours, 13 minutes already. So yeah. What better way to spend your Friday, what day is it? Tuesday afternoon, night, wherever you are. If you're staying up late somewhere in the world, appreciate it. If you're up early in the morning watching us, wherever you are, we thank you. Hope you're enjoying the content. Rodtang and Superlek will be joining next. But if you miss it, if you're not watching here, we will be in Bangkok on Thursday speaking to both men after they weigh in and do the face-off Thursday afternoon. John and I will interview both and a few other people on this card. Don't you worry about that. And we will get all the winners for you on Friday night. I'm sure probably a few other bonus people lurking around at the arena, the hotel. Sounds like some big names there. Takeru, Chatri confirmed earlier, will be there ringside to watch the main event, Rodtang versus Superlek. And you've got to think he's going to be calling All out right. the winner. All right, over to Gianni again. Here we go. The main event for One Friday Fights 34, or to the Thai fans joining us, One Lumpini 34. We have the Iron Man, Rodtang, taking on Superlek for the undisputed one flyweight Muay Thai world title. The questions are already in here. And our first one goes to Rodtang. This one's from Muay Thai Hero. If you beat Superlek, what is next for you? Do you want to stay at flyweight and continue to defend the belt or move up to bantamweight? ครับผมก็ในตอนนี้นะครับเรามีรถถังกับซูเปอร์เล็กนะครับมาร่วมสัมภาษณ์กับเรานะครับก็คำถามแรกครับเป็นคำถามที่อยากจะถามทางรถถังครับถ้ารถถังสามารถเอาชนะซูเปอร์เล็กได้ในวันศุกร์นี้ในอนาคตอยากทำอะไรครับอยากจะป้องกันแชมป์ในฟลายเวทต่อไปไหมหรือเราอยากจะมูฟอัพขึ้นไปในแบนตัมเวทครับแน่นอนครับอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์แล้วก็ความท้าทายใหม่ๆผมก็คืออยากจะปีนเวทไปเจอกับโจทานิกาตี้อีกสักครั้งครับถ้าผมได้เจอแล้วก็ได้มีโอกาสชิงแชมป์อีกรุ่นหนึ่งผมก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับสำหรับในอนาคตต่อไปครับRodtang said that as he previously mentioned in many interviews, he said that the next challenge for him is to go to bantamweight and fight once again with Jonathan Haggerty. And he thinks that this is going to be a great opportunity for Rodtang. The next question here is from Muay Thai. This one's for Superlek. Fans and critics both have you as the underdog in this fight. How has that motivated you even more to win?
คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามทางด้านซูเปอร์เล็กครับหลายๆคนครับมองว่าซูเปอร์เล็กเนี่ยเป็นรองในการสู้ในวันศุกร์นี้นะครับผมการที่คนอื่นเขามองว่าเราเป็นรองเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันมากกว่าเดิมที่จะเอาชนะรถถังให้ได้หรือเปล่าครับครับก็อันนี้ต่างคนมีความคิดต่างคนต่างมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราสองคนก็ต้องชกกันอยู่บนเวทีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นที่อยู่บนเวทีแน่นอนครับ Superlek said that it depends on people's opinion that is he an underdog or not, but it all depends on the stage. Who's gonna win this time? Just wait and see. This next question goes to Rodtang. It's from Moisad. Now that Seksan has won a contract with One, do you ever think you will face him again? ครับเป็นคำถามที่อยากจะถามทางด้านรถถังนะครับตอนนี้เนี่ยเสกสรร อ.ขวัญเมืองเขาก็มีสัญญากับทางวันแชมเปี้ยนชิพแล้วครับในอนาคตตัวรถถังมองว่าอยากจะกลับไปเจอกับเสกสรรอีกสักครั้งหรือเปล่าครับในอนาคตเหรอมันให้เป็นเรื่องอนาคตดีกว่าครับเพราะผมไม่รู้แล้วอีกอย่างก็ผมอยากชื่นชมพี่เขาครับแล้วก็อยากส่งเสริมพี่เขาครับเพราะว่าพี่เขากลับมาได้มีชื่อเสียงในรูปแบบมวยไทยจริงๆที่เขาอยากโชว์เนี่ยจากเมื่อก่อนผมคิดว่าเขาดังเขาเป็นเบอร์หนึ่งเป็นต้นแบบที่ดีของผมด้วยนะครับแล้วเขาได้สู่เข้าวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยผมถือว่าเป็นเกียรติมากที่ดีใจสำหรับพี่คนหนึ่งที่ได้เข้ามาวันแชมเปี้ยนชิพอย่างนี้ครับในอนาคตเราอยากเจอกันไหมก็มันเป็นอีกเรื่องนึงแต่ผมขอแสดงความดีใจแล้วก็ยินดีกับพี่เขาที่ได้เข้าวันแชมเปี้ยนชิพครับ Rodtang said that fighting with Seksan again in the future or not, it really depends on the future. But right now, he wants to congratulate Seksan because Seksan is also one of the role model for Rodtang, and he would like to send his support and gratitude. And he felt very happy that Seksan got in and got this fame and fortune by joining at One Championship. Fighting him again in the future, it all depends on the future. All right, thank you, Frank. Next question goes to Concord Mwai. Please go ahead. ครับผมก็อยากจะสอบถามทั้งรถถังแล้วก็ซุปเปอร์เล็กนะครับแต่ทางที่สัปดาห์ที่แล้วครับทางผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้มีโอกาสจะไปเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับก็ทราบมาว่าเรื่องของน้ำหนักของทั้งคู่เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ทั้งคู่เลยครับก็บอกว่ามีอยู่เกินอีกประมาณสัก 5-6 กิโลพอมาสัปดาห์นี้ครับซึ่งจะทำการแข่งขันในวันศุกร์นี้แล้วเนี่ยอยากจะทราบนะครับว่าน้ำหนักของทั้งคู่ตอนนี้ความพร้อมหรือว่ายังเกินหรือว่าพร้อมที่จะทำการแข่งขันในวันศุกร์นี้นี่มากน้อยขนาดไหนนะครับอาจจะเป็นทางรถถังตอบก่อนก็ได้ครับให้เกียรติพี่ซุปเปอร์เล็กก่อนครับโอเคครับผมครับก็ตัวผมน้ำหนักตัวเกินอยู่ประมาณ 2-3 โลครับในตอนนี้ครับก็เดี๋ยวก็น่าจะพร้อมอยู่ครับครับสำหรับผมก็พอๆครับกับพี่ซุปเปอร์เล็กครับก็ไม่มีปัญหาผมคิดว่าในวันศุกร์นี้เราได้ชกกันในพิกัด135แน่นอนครับอยากให้แฟนมวยทุกคนหายห่วงครับผมSo this question goes to both of Rodtang and Superlek. There's a lot of media that visit both Rodtang and Superlek at their gym, and both are saying that they still have more weight to do. They are exceeded by 5 to 6 kilos. So Superlek said that right now he is down an additional of 2 to 3 kilos. So he thinks that he will be ready coming this Friday. Rodtang said that it's similar to Superlek. He said that this Friday, all the Muay Thai fans will get to see this fight in 135 pounds for sure. Thank you for that. Our next one goes to Bangkok Post. .สวัสดีค่ะขอถามซุปเปอร์เล็กนะคะคือปกติซุปเปอร์เล็กจะได้เจอคู่ต่อสู้ที่เป็นคนไทยเก่งๆมากมายนะคะแล้วอยากรู้ว่าตอนนี้ซุปเปอร์เล็กมองว่ารถถังอยู่ในระดับไหนเมื่อเปรียบเทียบกับคู่ต่อสู้คนก่อนๆที่ซุปเปอร์เล็กผ่านมานะคะแล้วก็คิดว่าการต่อยครั้งนี้เป็นงานหินที่สุดเท่าที่เคยเจอมาไหมครับผมก็สำหรับตัวเองรถถังคือเบอร์ 1ครับคือที่ 1แล้วในตอนนี้นักมวยไทยที่ผ่านมาตอนนี้ต้องยกย่องครับเพราะว่ารถถังคือแชมป์โลกของ
วันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็เป็นแชมป์โลกของรุ่นนี้ด้วยก็เพราะฉะนั้นรถถังคือเบอร์หนึ่งครับตอนนี้เป็นแชมป์โลกอยู่แล้วก็เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นครับผมเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นแล้วก็เป็นคู่ต่อสู้เป็นคู่ต่อสู้ที่เป็นคู่แข่งที่หาตัวชกยากแล้วด้วยครับค่ะขอบคุณค่ะ So this question goes to Superlek. The question is, you fought many top Thais in your career before. What does Rodtang rank among them? Will this be one of the toughest opponent today? Which Superlek said that yes, Rodtang is the best of the best in his weight class right now, and he's the champion in his weight class. So fighting him in this weight class is the toughest for Superlek. Thank you, Frank. The next question goes to Cow Sod. สวัสดีครับจากข่าวสดนะครับคำถามนี้ขอถามซุปเปอร์เล็กครับรู้สึกว่าเราเนี่ยมีการปรับสไตล์จากมวยฝีมือมาเป็นมวยบู๊เดินเข้าหาคู่ต่อสู้เยอะขึ้นเนี่ยครับทำไมถึงตัดสินใจเปลี่ยนสไตล์การชกในช่วงหลังครับมันเป็นแผนการชกครับเมื่อเราเจอคู่ต่อสู้ที่ว่าเราสามารถรู้ได้เราเลขได้แล้วก็ต้องทำแล้วก็เราเตรียมแผนมาชกอยู่แล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการปรับสไตล์เข้ากับในรายการของวันแชมเปี้ยนชิพคือเราอยากได้โชว์เราอยากโชว์มากขึ้นเราอยากทำโชว์แม่ไม้ให้ทุกคนได้เห็นให้คนดูได้เห็นมากๆให้คนดูได้เห็นมากๆนี่ครับโอเคขอบคุณครับ So this question is for Superlek. A lot of people has been noticed that Superlek has been changing his style from more female technical style to a more aggressive style. What is the reason behind this change? Which Superlek said that this is part of his plan is to be more aggressive for this fight. He's been preparing himself and planned with every fighter that he ever fought with. So he has to change his style a bit. And also he wants to show his skill to everybody around the world that he can be as aggressive for one championship. Okay, and the next question goes to the Tiger. ก็คำถามให้กับซุปเปอร์เล็กนะคะรถถังเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องถึกและทนมากๆและครั้งนี้กติกาชก5 ยกคิดว่าเราจะไหวไหมคะหรือว่าเราจะน็อกเขาก่อนยก 5ได้ไหมไม่ได้ยินขออีกครั้งครับผมค่ะรถถังขึ้นชื่อเรื่องถึกและทนมากๆและครั้งนี้กติกาชก5 ยกคิดว่าเราจะไหวไหมคะหรือจะน็อกรถถังก่อนยก 5ไหมในรูปแบบการชกในวันนั้นไม่รู้ว่าใครน็อกใครหรอกครับแต่ว่าตัวผมเองเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็การที่จะคู่ต่อสู้ที่มาชกกับรถถังไม่ว่าจะเป็นใครที่เข้ามาชกแล้วที่จะเป็นน็อกรถถังได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าน้องเป็นนักชกที่แข็งแรงแล้วก็ถึกทนเนี่ยครับก็อยู่ที่ตัวผมว่าจะถามว่าอยากน็อกได้ไหมก็อยากลองดูครับแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายครับก็เราดูด้วยว่าวันนั้นจะชกยังไงดีกว่าครับค่ะแล้วก็อีก1 คำถามนะคะถึงคุณรถถังค่ะมีคอมเมนต์ในโซเชียลนะคะบอกว่ารถถังเนี่ยซ้อมน้อยกว่าซุปเปอร์เล็กแบบนี้จะสู้เขาไหวไหมคะตอบเลยใช่ไหมครับ ครับก็ผมเป็นคนที่เวลาจะซ้อมหรือจะทำอะไรผมไม่ค่อยที่จะอัพลงโซเชียลสักเท่าไหร่ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าการฟิตซ้อมทุกสิ่งทุกอย่างและอย่างเราเป็นแชมป์โลกเนี่ยเรามีระเบียบวินัยอยู่แล้วครับเมื่อถึงเวลาเราต้องซ้อมครับผมเองก็ไม่ใช่ว่าที่จะเก่งสุดที่สุดอย่างเงี้ยผมยังต้องพัฒนาตัวเองในทุกๆขั้นเสมอครับและอย่างผมคิดว่าทุกคนอาจจะคอมเมนต์ได้ทั้งโซเชียลทั้งทุกอย่างอยากจะวิจารณ์ผมได้แต่ผมคิดว่าผมรู้ตัวผมดีครับว่าผมซ้อมหรือไม่ซ้อมครับผม So this question is a two-parter. The first one is for Superlek. Fighting with
Rodtang is known to be a very high durability fighter, and fighting this time with Rodtang is a 5-round Muay Thai. So does Superlek thinks that he can find a knockout with Rodtang or not? Which Superlek said that it depends on who knocking. Somebody will be knocked out in this fight. But fighting with Rodtang, he knows that Rodtang is one of the most durable fighter in the world. So it depends on himself too. He thinks that getting the knockout, there might be an opportunity, but it's not going to be easy. The second question goes to Rodtang. Rodtang has been said in the media many times that he's been trained very little compared to Superlek, which Rodtang said that Rodtang, he doesn't really upload his stories or his training session on social media much, but he's not himself. He is a world title holder. He has discipline. He knows what he's doing, and he got the he knows himself that he's training a lot or not. Thank you, Fred. We got 2 more questions. The next one is for Channel 7 HD. Floor is yours. ครับผมคำถามนี้สำหรับรถถังนะครับเห็นรถถังเคยบอกว่าอยากให้เข็มขัดอยู่กับคนไทยนานๆนะครับทำไมคราวนี้ถึงเปลี่ยนใจตกลงมาป้องกันตำแหน่งกับซูเปอร์เล็กล่ะครับผมคิดว่าที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากให้เข็มขัดอยู่กับคนไทยนานใช่ครับอยากให้ทุกคนได้ครองเข็มขัดครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเมื่อเรามีจุดเป้าหมายเดียวกันแล้วเราเป็นเบอร์ 1เหมือนกันผมคิดว่าพี่ซูเปอร์เล็กก็เบอร์ 1เหมือนกันที่ได้มีโอกาสที่จะชิงกับผมเนี่ยเราก็มันถึงเวลาแล้วครับผมคิดว่าเวลามากกว่าครับที่มันจะต้องเจอกันผมก็กับพี่ซูเปอร์เล็กก็น่าจะเต็มที่ครับและอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะใครจะแพ้หรือชนะผมว่าเข็มขัดก็อยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นนักกีฬาก็ต้องพร้อมรับแล้วก็เป็นแชมป์ต้องพร้อมรับที่ในแรงกิ้งเขาทำมาเขาโชว์ฟอร์มมาเขาได้สามารถทำผลงานจนมาเจอผมเนี่ยผมก็พร้อมรับมือที่จะเจอครับผมขอบคุณมากครับ So this question is for Rodtang. Rodtang has once said that he wants Thai athletes to hold a lot of belts and all the belts if possible. So why now choosing to defend his title with Superlek? Which Rodtang said that yes, he wants Thai athletes to hold as many titles as possible, but seeing how Superlek perform and keep climbing up the rank to face with Rodtang, he thinks now that it's time for Rodtang and Superlek to face each other. And no matter win or lose, the belt will belong to Thai people again, no matter what. And our last question here is from Chotima. Chotima, please go ahead. Hello ได้ยินไหมคะสวัสดีค่ะโอเคจะถามรถถังแล้วก็คุณซุปเปอร์เล็กด้วยนะคะว่ารับประกันความมันวันศุกร์นี้ยังไงบ้างคะอยากให้บอกว่าเพราะว่ามันเป็นไฟที่โหแบบจับจ้องกันทั่วโลกอะค่ะอยากรู้ว่ารับประกันความมันยังไงคะพี่ซูเปอร์เล็กก่อนเลยครับครับก็ส่วนตัวผมก็ไฟล์นี้ผมตั้งใจที่จะชกออกมาให้สนุกที่สุดครับเพราะว่าทุกคนอยากดูไฟล์ที่ผมชกกับรถถังกับน้องรถถังมากและผมได้ตั้งใจกับตัวเองว่าผมจะชกในวันศุกร์ที่22นี้ออกมาให้สนุกที่สุดครับค่ะโอเคคุณรถถังค่ะก็สำหรับผมครับเต็มที่ครับผมก็คิดว่าตลอดชีวิตการชกมวยมาผมก็สู้จนระฆังยกสุดท้ายหมดตลอดนะครับผมก็ไม่เคยยอมอะไรง่ายๆนะครับผมคิดว่าคู่ผมกับคู่พี่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยมันจะเป็นอีกคู่ที่แบบทุกคนจะภูมิใจแล้วก็ที่ได้เข้ามาดูผมคิดว่าสนุกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับถึงแม้เราจะสนิทกันแต่อาชีพในการชกมวยเมื่อเราได้มาเจอกันเราก็เต็มที่ครับข้างล่างก็พี่น้องเหมือนเดิมครับผมคิดว่าสนุกแน่นอนไม่ต้องห่วงครับผมSo this question asking both Rodtang and Superlek on how fun this fight is going to be between Rodtang and Superlek. Which Superlek said that yes, he planned to make this fight as entertaining as possible because the global audience is watching this show and he's really put his heart into this fight.
Rodtang said that he also going to give it his all. In all his fighting career, he's never back out from any fight, and he always lasts to the end of the round, to every round. So this fight, he wants to make everybody proud. So don't worry, this fight is going to be fun. Even though Rodtang and Superlek are really close in real life, on the stage, both of them will do their duty right to the fans. But coming down from the stage, they both will be brothers. And the last one here goes to Muay Thai Hero. Muay Thai Hero, the floor is yours. ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับสอบถามทั้งรถถังแล้วก็ซุปเปอร์เล็กเลยนะครับผมยังไงเดี๋ยววันศุกร์นี้ยังไงขอให้ทั้งคู่นี้สู้กันเต็มที่อยู่แล้วแน่นอนนะครับถ้าสำหรับทั้งคู่ครับไฟท์นี้เนี่ยสำหรับผู้ชนะนะครับถ้าเกิดว่าไฟท์หน้าเนี่ยต้องไปเจอกับทางของทาเครุครับซึ่งเป็นยอดมวยจากญี่ปุ่นเนี่ยในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับครับสำหรับผมก็ผมยังไม่โฟกัสในไฟหน้าครับผมก็จะโฟกัสแค่ว่าผมชกกับน้องรถถังแค่นั้นเองครับโฟกัสว่าเราจะชกออกมายังไงให้สนุกครับส่วนไฟทับคลุกนั้นก็อยู่ที่ว่าบิ๊กบอสครับจะจัดให้ชกหรือเปล่าครับแค่นั้นเองครับเพราะตอนนี้ก็โฟกัสแค่ว่าชกกับรถถังอย่างเดียวครับผมครับสำหรับผมก็เหมือนกันครับถ้าผมได้โอกาสชกกับทาเครุผมก็คิดว่าเต็มที่ครับไม่ว่าจะรูปแบบไหนคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยผมพร้อมที่จะเจอทาเครุเสมอครับในวันแชมเปี้ยนชิพครับผม This question goes to both of Superlek and Rodtang. If either of them actually won this fight, how ready are they or how confident are they to face the new fighter from Japan, Takeru, in kickboxing rule? Superlek said that he doesn't focus on the next fight yet. He just wants to make this fight really fun, and he just wants to focus on winning this fight against Rodtang for now. Rodtang has said that if there's an opportunity for him to fight with Takeru, either in kickboxing or in Muay Thai, he is ready to face Takeru as well. All right, thank you. That you got one more question. I'm sorry about that. Sorry. อันนี้ถามแบบขำๆนะครับผมคือตอนนี้ทั้งรถถังแล้วก็ทั้งซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็ฝึกฝน MMA ใช่ไหมครับแล้วก็ดูซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็มีความต้องการที่จะข้ามไปต่อย MMA ด้วยจะมีโอกาสไหมในอนาคตที่ทั้งสองคนเนี่ยจะได้มาชกในกติกา MMA ครับเป็นยอดมวยไทยทั้งคู่แต่ว่าแข่งขันกันในกติกา MMA ครับก็ส่วนตัวผมก็อยากลองท้าทายอะไรที่มันใหม่ๆดูครับเตะๆดูนี่ครับก็มันก็ไม่แน่ครับมันเป็นเรื่องของอนาคตครับผมก็ว่าเหมือนกันนะครับถ้าผมได้ไปชก MMA แล้วพี่ซุปเปอร์เล็กชก MMA กันเราน่าจะเป็นคู่แรกที่ได้เจอกันอีกครับ เพราะว่าไม่ว่าจะกติกาไหนผมกับพี่ซุปเปอร์เล็กผมคิดว่าคู่นี้สนุกแน่นอนยิ่งเป็นพี่น้องกันยิ่งฆ่ากันตายแน่นอนครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับขอให้ทั้งคู่ทำสุดฝีมือในวันศุกร์นี้ครับครับผมครับ So this question goes to both Superlek and Rodtang. Both of them has been seeing and them saying that they have an interest fighting in MMA, and the both of them has been trained in MMA before. Will they ever face each other in MMA, which they are now a Muay Thai, one of the top pound for pound Muay Thai fighters? Will these two will face each other in MMA or not? Which Superlek said that yes, MMA is the next challenge for him, but it all depends on the future whether he will get this opportunity to fight MMA with Rodtang or not. Rodtang has said that yes, fighting in MMA is going to be one of the first Muay Thai top Muay Thai fighter transition to MMA and fighting with Superlek. He said that no matter what the rules, Muay Thai, kickboxing, or MMA, it will always going to be a fun fight. And especially now they consider themselves as brothers, it's going to be even more fun fight. All right, thank you, Frank. That wraps up our live press conference here for One Friday Fights 34. To the Thai fans, that's One Lumpini 34. Big thank you to the Iron Man, the undisputed one flyweight Muay Thai world champion,
and the current one flyweight kickboxing world champion Superlek for joining us. ครับผมก็อยากจะขอบคุณเวลาทางรถถังแล้วก็ซุปเปอร์เล็กนะครับที่มาเข้าร่วม press conference ในวันนี้นะครับสำหรับศึกในวันลุมพินี 34 ครับผมก็ให้แฟนๆทุกท่านรอติดตามชมกันครับขอบคุณมากครับผม ครับโอเคนะครับครับ That'll do it for our press conference. Please stay tuned to the biggest show in the last 50 years. One Friday Fights 34 goes down this Friday, 7:30 p.m. Thailand time. For those of you who have their hands on the tickets, congratulations. The fans tuning in at home in Thailand, we're live on Channel 7 at 8:30 p.m. And for our fans watching everywhere else in the world, make sure you check your local listing for the global broadcast to over 190 countries. Thank you for joining the One Friday Fights 34 live press conference. We will see you this Friday. ครับผมก็อยากจะขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมที่เข้าร่วม virtual press conference ของเราในรายการวันลุมพินี 34 ของเราครับผมก็อย่าลืมติดตามชมรายการวันลุมพินี 34 กันครับสำหรับท่านที่อยู่ในประเทศไทยสามารถดูได้ทางช่อง 7 ซึ่งเราจะเริ่มถ่ายทอดสดกันในเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปและสำหรับท่านอื่นๆที่ดูอยู่ทั่วโลกนะครับลองเช็คดูว่า provider ของท่านนั้นดูได้ที่ไหนเราถ่ายทอดสดไปถึง190ประเทศทั่วโลกครับผมก็ไว้เจอกันครับแล้วรอดูไฟท์เป็นไฟท์หนึ่งในไฟท์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ในรอบ50 ปีของมวยไทยครับ Okay, I think that's it. So yeah, it's me and John again. Thanks for sticking with us for 2 hours 37 minutes so far. Interesting stuff there. Very interesting. Yeah, you know, we will, as I was saying before, we're going to be out there. We'll arrive on Thursday, so we're going to interview both guys and a few other fighters from the card. So I'm saving my question, for them. Didn't really ask any there because there's a lot of Thai media as well. I want to let them have their stuff. So yeah, enjoyed that. I don't think anything too crazy. Both guys said. I don't think you're going to get any trash talk, are you, John, in this fight? Nah, I kind of like the way that they're going at it. You know what I mean? It's almost like two buddies fighting each other, right? Like they're joking around, and I kind of enjoy it. It's not that bad, you know what I mean? Like you don't have to have hate or talking trash to fight each other. Yeah, I think the fight sells itself. It's one of those rare fights. You don't really need any trash talk in the build-up, nothing like that. It's not always the case. Sometimes a bit of fire, a bit of spice really helps in a title fight, especially. But I don't think you need any encouragement, right? If you're a fan of Muay Thai, if you're a fan of combat sports, to watch this fight. I think even casual fans of Muay Thai and of One Championship are probably going to tune in for this one, don't you think? Oh, of course. Because it's been, it's been promoted pretty decent, I think. You know what I mean? Because they were promoting it earlier this year, right? Because they were matched up, but now it's actually going to happen. Hopefully, we still got to wait for the hydration and the weigh-ins and all that stuff, but we'll see. Yeah, fingers crossed. No issues with that. I know Rodtang seems to have got over his weight issues. Now he's friends with Mikey Musamichi. Mikey's taught That's him. not a good thing. That's not a good thing. Mikey's diet is not a good. Well, maybe that's it. Rodtang's eating one meal a day, and it's pizza at midnight. Pizza and pasta. But no, I think Mikey seems to have a way that works, and I know Mikey's out in Thailand now, actually. So I think I saw him. He was hanging out with Rodtang, so I'm sure Mikey's been helping Rodtang with his weight cut and everything. And One Championship will be very happy with that because they do not want this fight to fall apart on the scale. And to be honest, they don't even. You won't see the weigh-ins, and it's a bit like the old days with the main events, with One Championship, the main roster events. You don't see the weigh-ins, you don't see the hydration tests, so we have no idea what they, I'm not going to cast aspersions or anything, but I think if Rodtang or Superlek were overweight, I wouldn't be surprised that they would just fluff it somehow and say it's all fine, because you don't want this fight to fall apart as long as both guys are happy to fight each other, right? Exactly. And they want to get their paydays, man.
at the end of the day, these are huge paydays for both men. Yeah, I think Rodtang said that as well in this interview with Antoine Pinto, which you should all go and check out, by the way, on YouTube. It's called Upper Talk, episode 4, I think. Antoine Pinto and Rodtang. He said some interesting stuff that everyone, was trolling him, criticizing him after he pulled out of the fight against Superlek in March in Singapore, one Fight Night 8 main event. But he said, well, why would I withdraw? Because I was going to get 5 million baht anyway, even if I lost, win or lose, that's his purse. Wouldn't it make sense to just fight and you would still get 5 million? Who's going to turn down 5 million baht? And he stressed the fact he injured his lower back, I think it was, because he was training very hard for the fight. Maybe, John, yeah, he actually trained for that one. That's why he injured himself. It kind of makes sense now. He was training hard for it, which bodes well that he will be taking this one seriously. And now he's learned his lesson, so he's made some adjustments, I guess. We'll see, man. We'll see, man. Like, we could criticize and we could speculate and dig deep, but at the end of the day, once they step into that Lumpini ring, man, that's when it counts the most, and that's when I think all that talk and all of those people like criticizing him is going to be done. Because I don't think this fight's going to end early or anything like that, man. It's going to be a tough fight for both these guys, no matter if Rodtang trained 50 days or 3 days. You know what I mean? It's just Rodtang is Rodtang. Yeah, Rodtang's gone 5 rounds before a bunch of times. I don't think his cardio would be an issue. People are going to say that, but he also said in his interview with Antoine, some people may not like it, but he says, he runs a lot. He plays football a lot. He's always working on that cardio. I don't think is an issue for him. And he's got a chin. We know he's got a chin. Yeah. He said something interesting. Yeah, he feels, if he lands one hard punch on the inside, he can finish this fight, and that's it. I don't know. It's enticing. But I'm gonna watch. Rodtang doesn't knock people out, though, right? So it's just. But imagine if you're hard to say Rodtang that. and you knock out Superlek. This is like the then biggest. then you got the Takeru fight after that. Jesus. Yeah. Well, either way, look, Rodtang's going to make 10 million baht for this fight, and he's going to make 10 million baht for his next fight. So win or lose, I don't think it matters. He may as well go out there and put on a performance. I But think anyway, Superlek is looking at that 10 million baht as well and be like, yo, if I win, man, maybe I should be getting paid 10 million baht. yeah, well, he'll definitely get a 50,000 bonus, or maybe 100,000 US bonus. If you Yeah. if he If finishes he knocks him out, yeah. if he knocks him out, we will be there. We will be there. Yeah, we'll be there. There's plenty of other fights on this card, which you just saw, and they spoke to a few of them. I will just put it on screen quickly in case you do not know which fights are on this card, but I think a lot of excellent fights. It's a very good card. Mungtai and Yodlekpet, they were here. Seksan and Amir Naseri were here. Kulabdam, Tyson Harrison, we heard from them as well. Prajanchai and Hamidi. Look, there's a bunch of great stuff here. Dude, the MMA fights are awesome. Those Yeah, are crazy matchups, man. Like this is being overlooked right now because of of course, because of Rodtang and Superlek, but still these matchups right here, these are some violent matchups. Especially what is it? Shine's back, and he's probably angrier than ever. Or at least his eyebrows are. And because look what happened in his last fight. He was winning that fight. He broke Fremenov's orbital, and Fremenov just survived somehow and finished the fight. It was insane. Yeah, very now good fight. Fremenov's fighting for the title. Yeah, Shine is always fun, always brings the violence. So does Chen Rui. I love Lito, and Yeah, Adrian Thunder. Mateus is very fun as well. Yeah, if you're not normally a fan of MMA, hopefully you get a little taste of it there. I think it's a smart idea for them to put something on this card. There will be
obviously, I think you want to entice some MMA fans to watch this, don't you? I think they know a lot of MMA fans are probably going to tune in for this one, so give them a little something to kick it off. It's a nice little compromise. I think you get about an hour of like content, right there, about 40 minutes, hour of content, and then that allows the people to fill into the arena, I guess, because they're going to be there for the Muay Thai. Let's just be honest. Yeah, it serves the purpose, right? In terms of physically, I think, people will be still trying to get in, and then, like I said, there are people watching at home who may want to check out this show, MMA fans who don't normally watch Friday fights or One Championship even. It's a nice hors d'oeuvre for them, draw them in. But yeah, it is all about the Muay Thai. After that, a little bit of kickboxing there too, but I think enough has been said. There's nothing else really we can say other than join us on Thursday. We'll be there at Lumpini, I think, after the weigh-ins and face-offs. Going to interview these guys. We'll get their thoughts as well. And then we'll be doing everything after the show, the usual stuff. So tune in. Exactly. You cannot miss this one. It's going to be big. And if you do miss it, you could just check us out, and we have you can- everything for you. You can come and watch on our YouTube channel, everything like that. We'll have reaction. We'll have Socials. Make sure everything you guys on. follow. Make sure you follow. I'll put the thing on the bottom of the screen here. Yeah. As Follow someone us. rightly pointed out in the comments, it does say we're on Spotify now, and I haven't updated it for months. Apologies. I will try and start doing that again. I see the stats, right, and it looked like 2 people listen to it every week. So I was just like, what's the point of this? Yeah, one thing about that is that you need to just continue uploading it, and then you Okay. start to gain some momentum. I guess it's like YouTube or whatnot. Just you can't just get on there and people are, unless you're like already famous. Then it's a Yeah. different story. But All right. Well, I'll stick with it then. Maybe I'll put the Chatri thing on there for Spotify fans. I think But you'd be fine if you just put the podcast on there. If you just put the podcast that we do. yeah, okay. Well, all right, I'll get on that at some point. But otherwise, I think we are out of here. We doing a podcast tomorrow or what? I don't know. Haven't got Are anyone we? lined up. I don't know. Do you want to? Or do we It feel like doesn't we've matter to already me. covered all this stuff? Yeah, I think we've already covered a lot of stuff, unless we have someone to come on to talk about the fights. Yeah. It'd be good. It'd be good if we could bring someone on. Bring someone on that's like a real, like, who's very, very knowledgeable about like both Superlek and Rodtang and like their history. It would be cool to bring someone on like that, right? Like they could tell us things that like, let's say Farangs don't know. You know what I mean? We're Farangs, right? I'm not Farang. I don't know. Am I Farang? I don't know. All right, we'll see if I can find someone. I was trying to get Jonathan Haggerty for you, everyone, but I don't think it's going to happen. Yeah, so either we can find someone to talk about this fight, or maybe we can find a big name to talk about a future fight, and then we could obviously ask them about this. We'll see what we can do. Yeah, but I got to get to bed early on Wednesday night, definitely, because I got to wake up that's about true. 4 a.m. to fly to Bangkok from Hong Kong. So we might have to skip this week the podcast since we did this as well. You know what I mean? This is kind of like our podcast, yeah, right? So I guess, but let's see if I can find a name worth doing. Maybe we could do something a little bit early and then go to bed. Who knows? But we may leave it. So apologies, anyone watching who wants their Do you know the podcast Muay fixed. Thai Chai guy? Ego was saying, bring on Muay Thai Chai then. Who's that? Oh yeah, I know him. Let me see. Yeah, he could be good. He would know a lot more than us, right? Jamie, yeah, I've met him a few times at Lumpini, so Oh, really? Okay. it could be fun. I'll message him. All right. Yeah, that'll do it.
3 hours sitting in this chair hurting my back. So I got neck issues, man. yeah, we'll leave it there. Thank you, John, for joining us, and thank you everyone else for watching. Maybe we will see you tomorrow night for a little podcast action. And everybody that's watching right now live, go into the comments and give your prediction. And if and whoever gets the give your prediction on Rodtang Superlek. Whoever picks it perfect, like to the T, like let's say first round knockout Superlek left kick, then we'll give you a shirt. Let's do it. Let's do something. You know what I mean, for the people that watch, right? Like, okay, good idea. Yeah, because we already have the shirts, right? So why Yeah, not, they're you know? upstairs. I'm in the office here in Hong Kong, so Yeah. I Grab a couple got of them so a you bunch can of bring them to t-shirts. Bangkok. All right, yeah. I hope everyone is extra large though, because they're all quite big. Well, you know, But everybody's extra large. you And can if wear it's it not, for you could just cut off the pajamas, you know. sleeves and then Yeah, make it a white muscle t-shirt. shirt. Yeah. Yeah, muscle shirt. All right. All right. So everybody, bring your Superlek in the chins. comments. Not this comment, not the chat. I'm talking about the comments after the stream is over. In the comments, so we know who. And put your your predictions there. All right. Yeah. And we'll yeah. we'll get you guys. We'll get back to you guys on the next podcast. Whoever picked it perfectly. Yeah. So I will end the stream now, and then just jump down in the comments. Let us know. And there's plenty of merch to go around. There it is. There it is. All right. Thank you guys for joining us. We Yeah, appreciate thank every you one so of you. much. Yeah, we'll see you maybe tomorrow. If not, we'll see you Thursday.